walɛ canɛ rɔ jiɛk nyɔk kɛ jiɛk cä kɔn kä part 3. Kɛ mi pan ni jɛ part 1, pan ni part 2. Te mi dee kɔn kä part 3. Nyier cieŋ guɔ̱r dee kɛnɛ dee ɛn kuac mɛn bä lar yɛ. I do not know what to tell you guys. Pan cä ben cä yɛ jiök i̱ thor cä yɛ dɛp. Kumɛ SPLA. Ka yɛ raar ɛ kɛnɛ dee cɛ kam yɛ ɣöö duŋdun nyaŋ jɛ. Cä nyɔk mi lar yɛ da̱ŋ kɛ luaak ɛ cɔwdɛ ca kɔ lak nyɛ nyi maar kä maar lɛn. Cä thop ala muc luaak Kuɔth cä cuɔl gua̱a̱ maar. Cɛ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ nyaari kiɛ ni̱n ku la riɛk cä mi däŋ dee lar cä ku kui̱c. Cä yɛ jiök ma lec. Cä yɛ pal kumɛ, kumɛ dun. Nyɛ kumɛ dun kärɔ̱ kä kɛnɛ dee ciɛ kɛnɛ dee kɛɛliw. Cä yɛ jiök mɛ duŋ da̱ŋ luaak in ku la gua̱n ga̱n kä. Ëë ca bä kɔ lak rɛy duël ɛ nyɛ nyi maar kä mal lɛn nya jiɔk dɔ luɔth. Cä cu lar cä ka̱m mal lɛn kä nyɛ nyi maar a naŋ ɛ cɔwdɛ. Ɛn dee kɛ ba ilɔ̱ŋ luäk di. Cä cu lar thori thilɛ energy mi kueth kɛ yɛ kä. Ŋa̱c yɛ ti yɛn kɛ energy. Cause energy dun yɛn wi̱i̱ a form group in cia rɔ kueŋ thi̱n. In ku yɛn cia rɔ mi group like drug dealer ni. Yɛn kɛ kɔn a discuss kä group. Bia kulɛ bä leny wi̱i̱ car kä Facebook. Bi ŋak cuɔth ni, bi ŋak cuɔth ni, bia bi rum kä line. Nɛ la ɛn thilɛ group bä create bä Nuɔr community destroy kɛ jɛ bä bä pretend nɛ i̱ Nuɔr i̱ cuc kɛ ɛn part of ni dɛn ku destroy. Ɛn nyari ka, I don't know. Ci block bä yɔ cause cɛ jɛ kä jiöth, kä jiöth i̱ jaw dɔ̱ŋ kä kɛ la play gɔaa kä live video. Di kul gui̱di. Cɛ jɛ kä jiöth kä. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n caŋ jɛ kɛ luäk mɛ ji̱ la ŋa luäk. Nyɛ dɛ ma lɛn lɛ lɔ̱ŋ. La ŋa luäk kä inbox. I respect you as my auntie. Amäni ji̱ gɔl da̱ŋ kɛ luaak kɛ ji̱ tɛɛrɛ kɛ kui̱du. Ko̱m lat ji̱ jiɛk ca ŋa pal kɛ kɛ ta̱ kɔɔru. Ta̱a̱dɛ ca kuth al. Kɔ gakdun cä ɣer pan. Ci jiök kumɛ cä pal yɛ. Da̱ŋ kɛ luaak cä thöp kɛ cɔwdä. Ɛŋu dɔ̱ŋ kulɛ ŋuɔ̱tdä? What do you guys want me to do? Kuay tui̱t mɛn bä yɛ tui̱t kɛ jɛ. Kɛ cieŋ go̱o̱r kɛ gak. Cieŋ go̱o̱r kɛ gak. To be honest, cäŋ nɛ mɛ yɛ kuɛ cä kueth pi̱ kä video rɛ nɛmɛ kä cieŋ piece of kä ɣöö nɛ nɛ. Bia gak kɛ yɛn ji̱ party kä kumɛ kä. And then bia bä dal kɛ community. And then yɔ nɛy din kuoth yɛn kɛ bi ben bi community kɛ liw bi nyɔk kɛ mi kuoth kɛn kɛ. Kɔn tha̱a̱ŋ na thiɛn thilɛ ŋa party. Okay. Ni mi la ba Facebook la luɔk ni poorä min ta̱thin. Ram min ciɛ dath pek jɔɔdɛ. Ɛ yɛn dee yɛn a ja kuoth kɛ. Ɛn yɛ luaak kiɛ nɛy din kɔŋ yɛn a wi̱i̱ a kuoth ji̱ kɛ ben ben nɛy diaal min kuoth. Gui yɛn ɛ gɔaa ca dee jiök mi jiääk. Ɛ jɛn dee yɛn wä ɣɔn kɔɔr a jɛn. Bi yɛn ɛ wä bia na wä kuoth kä different community in the name of mɔ ŋäcni yɛn. And then ba whole community ben kueth kä yɛ. Ba nyɛ diaal ben kueth a lar bɛ cieŋ idan ɛ wä tëëk thuk duel ci na bi kuɛn thin tëë ni ca lɔ live video nyɛ wal pal anyway. Jiɔk gan man cua yɛ kuɛn kä nyɛ ga jiɔk. It's because of you guys. Ba yɛ lɛn adi. Ci ni di ŋuan ruac thin amäni man duɔrɛ ruac thin cia wuoth kɔrɛ wuoth yɛn kɔrɛ kɔn ni nyɛ lɛpä. Ba yɛ luäk di. Cärkun ŋu ci tuɔk thin. Dee kä mi jiäk kɛn mi gɔaa cia kui̱c. Ci jiäk kuan lɛn a waŋ wi̱c lɛ guic kɛn dee pan ya ran kuny thin wi̱i̱dun. Ka nuɔrɛ anɛn ca kuny la video ɛ di Jango. Ɛŋu dɔ̱ŋ ba luäk yɛm ci cu jiɛ go̱o̱r thor. And then I think cia broke it a new case. Mi ci ni ben nhial ko bia wä päl. Ki nyɛ lɛth bia wä päl kɛ nyɔk kɔn gat wec ala wä. There's a new case mi ci ben nhial bia kulɛ wä thin nyɔk. Kuɔr yɛ cu no̱ŋ ni kɛ case ni bi kɛn la handle. No̱ŋ ni nɛ ti case ni bi kɛn la handle. Because me, I don't have time for this. Ca rejected. Ala yɛn ci yɛn la nyɛ ci nyɛ liɛth kä rɔɔdun. Ni nyɛ ci nyɛ liɛth yal ben kuth kɛ ciötdun kä Facebook. No. Mi ji̱ yɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ wrong. Completely wrong. Nyɛ li̱th cia kap kɛ däär run kärɔ ma ci yɛ li̱th cɛ mɛ ɣän cɛ ŋä li̱th cɛ rat yɛn ya bi dee cɛ li̱th. Ci na dee keep quiet kɛ yɛ. I̱ bi na kulɛ wi̱i̱ a ruäk tuaar wi̱c jiaath. Bi tuaar kulɛ ri̱ŋ bɛ ci nyɛ liɛth diaal ben kac. It's completely wrong. Ci nyɛ liɛth tekɛ nyier. Nyɛ liɛth is a big community. Ca bia kuth kɛ nɛ rɛw nɛ diɔk. Thil na wä dɛk. Mi yɔ ca wä lueek kɛ bi wun kɔn nath for what reason? For what reason? Min wun yɛn kɔn nath kɛ jɛ. Ɛn an cɔk kär bä ɛ kuacä min dee lar bä käth. Cä yɛ ben jiök kua̱n sorry. Cä yɛ lɛni jiök bä kua wiɛ yɛ pakä cien jiök yɛ wiɛ la pakä kɔɔr. Wiɛ la pakä kɛ ji̱ ko̱run ti nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ kään cien gua̱n ko̱run. Cien tekä lany in kui̱ in nyi̱i̱ŋ thi̱n kɛ na. Kään ciɛ raan tɔ diaal thilɛ ŋä pa̱a̱t thi̱n ɛ tuɔɔl. Pua̱a̱t dä ɛ ɣän kärɔadä with my problem. Tekɛ enough problem. Cɛ dee wä tɛɛr wä kɔn nɛn wä kiɛn. Mi jiö yɛ wiaa la pɛk ɣöö ko̱o̱m pɛk jɛ la lun la ni ɣä la ɣä bar. Ɛ mi li̱w ni raan. Cä ni ram la wak mi gat li̱w cä wak a päl la wiaa bä wiaa. Cɛ jiö ta̱a̱ thi̱n ciɛ wä ta̱a̱ thi̱n kä ɣä. Ta̱a̱ thi̱n kɛ ni den kueth kɛ yɛ. Thi̱n ku yiŋ kɛ pol lo̱k kä pa̱a̱t ni kun. Not me. Cia wä mistake, right? Ciɛn. Ciɛn ji̱ ɣä ta̱a̱ lun la pɛk kɛ ciö den no. Because I don't want. Ciɛn a gör. I don't have energy for that. I don't have energy for that. Bä ta̱a̱ ni bä wɛth kɔr nothing. No. No. I don't have energy for that. Ji̱ kɔn yɛ wiaa la päkä kɛ ni den gak kɛ yɛ. Ciɛ ɣän kɔ ɣän ciɛn gak kɛ yɛ. Thilɛ kɔ position ni go̱o̱ri kä kum mi tɛt mi te yɛn thi̱n kɔ ni ɛn kum mi dun, I don't know. Kɔ yɛ kum mi te yɛn thi̱n. Okay. A bä bum kueth kɛ yɛ. How? Kɔlɛ kueth ŋu kɛ yɛ. Kalɛ comment kä puɔ̱nyɛ ja̱ny dee bä. Ni mi kua thur ni kɛ ja̱a̱l kä Facebook kan comment thin. Nothing guɛc ni kɛ waŋdä. Kɔlɛ wä nɔŋ ni wä kɛ tet kɛ yɛ. Wɛ ni puɔ̱nydä cä mɛ clear ɣöö yɛn kuädhɛ ala ji̱ kumɛ ni. Party to party thil mi go̱o̱r Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök thil mi go̱o̱r ŋu kɛn ŋu. Kɛ kumɛ dun in te yɛn thi̱n. Romɛ kä kumɛ la ji̱ kumɛ bia däk piny thi̱n. That was the message. Ram mi liŋ kɛ ji̱thkɛ mi kän ji̱thkɛ rɔ diɛl kɛ mi cikɛ diɛl. It's very clear message 'cause this is causing mess all this time kä community. And that why la wun diri a Riɛk Macar la wi̱i̱ a kuthkɛ. It's because nuɛt yɛn nyin ŋuɔ̱t kumɛ tin yɛn ni ɛ kumɛ bia kɛ bi nɛt bia na bi kuth rɛy raar rɛy rɛl kä bi ji̱ rɛy rɛl kä bi jiɛn bi kɛ rɛy ba yɛ kuth rɛy. This is what is happening. And I don't have time for that. I'm too busy. Okay, I'm busy. Who the court nɛni kun tin ti yɛn kɛ te rom yɛn kɛ. Ɛn thilɛ cɔc ciek dɔ̱ŋ ɛmɛ ikɔ lɛp. Dee ciek kulɛ wän kɔrɛ. Kanɛ mɛ go̱o̱r gurɛ Canada. So ni tin cia mi kä Canada kä yɛn ji̱ Canada 99% cia rɔ nuɛt. Kan nuɛt thin. Okay. Leave me alone. Please leave me alone. I don't have energy for this. Okay. Leave me alone. Leave me alone. 'Cause this is too much. Kuay luäk ɛn bä luäk ci ji̱ ku sorry cä duer. Yɛ cɛ rɔŋ lɔcdun. Ci ji̱ nyaari ti kɛ jɔm mi di lat ɛn a kual lat ɛ waydan ɛ. Cɔw di cä rɔ mi li̱w mi thaar ji̱n bä wi̱c ni dee cuɔl kɛ wä lat di wä moc cɔw. Kuɛ ciek mi cɔw di li̱w la cuɔl kɛ lat kɛ. Ba mi kɛ cɔw cien to̱o̱dɛ ji̱n bä wi̱c ni. Gua̱c cuɔl i̱ ciɔɔdu ba i̱ kulɛ moc kɛ cɔw ɛ cien to̱o̱du. Kä ji̱n ciek jɔkä. Mi ken wä gua̱c kuny i̱ ciɔɔdu. Ken wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɔɔdu mi guil. Dhi ben ben tekɛ ta̱a̱ŋ mi kä Facebook, what for? Wär kä guil muɔ̱ɔ̱n ciɔɔdu. That's the advice that I can give you. Wär kä. Okay. Yu kulɛ ben wän kɔn wär kä wä guil wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɔɔdu. Wä guil wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɔɔdu wär kä ba cuɔl wä lat. Ba i̱ wä moc cɛ ca̱ŋdu. Ci bi rɔ ben go̱r cɔw ci wän kɔrɛ. So I'm not your problem. Actually takɛ ini mi ni nya jɔk di luɔth thilɛ problem kɔn nya mɛ yɛ ben ni ken ni nyieny. But takɛ tɛr kɛ jɛ kɛ ji̱. Because I am behind your back all the time. Dee yɛr kulɔ kɔn nya mɛ yɛr ram thi tigi. Pɔ wa dee kɛ ci ji̱ ki cuay na wiɛ cuay kum ni kun mat kɛ community. That's it. Wär kä ti kɛ jɔk. Jɔk ɛ ci li̱w ja kɔɔr kɛ ji̱n kini wä guɛ yɛ mun thin kä kini wä guɛ kunyä de. Wär wi̱c nya riŋ nyɛ kiɛɛr. Wär kɛ bi kulɛ ben luar ɛ boyfriend ku tin bi kulɛ go̱r. Wär kɛ wä loc rɔɔdu mi ci lo̱k bi ji̱n ciek dhuaar idan. Ɛ wä loc rɔɔdu wi̱c wär kɛ ba jiɛw tiɔɔdu wä wi̱c. You have a big job to do. Ni bia tɛm mal ɛ mi dhil de kɔp lɛy. Ay na ci wee kuany lual thɛ. Have never seen you hiding from me, Father. Malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. Ɛ duɔr mi ci ji̱n a beautiful ma ŋänɛ. Cɛ la di. Ku jɛ la yieth ga jaŋ kɛ yieth jɛ ga jiök kɛ yieth jɛ lɔ kɛ yieth jɛ kä bɛ tiw bɛ kulɛ wä peni. Cɔw di ja̱ri dun in ji̱ ka̱ny diaal. Ja̱ri in wärɛ ŋuɔ̱ɔ̱n diaal rɛy dun do̱ wärɛ. Mi ci rɔ cuk nɛnɛ. Bi mɛn dee kuɔla bi cieŋ a dee kuɔla bi cieŋ in nyuŋ. Kä bi, where is the charge? Kä bi mɛ ca mi rɔl nɛnɛ mɛ. Wala ca mi kuac. Kä bi mɔ cien a bä ɣak niɛn kä mɛ ca bi a bi da jɔ. Bi ji̱ mɛn diɛw kiɛ bi cieŋ ca̱a̱n kiɛ bi ga guaŋ kiɛ bi cierɛŋ kiɛ bi thieni kiɛ bi cieŋ waw kiɛ. Bi cierɛ kɛ green, cierɛ kɛ green land. No, never mind. Bi cierɛ kɛ green land. Tell her this 2026 year. 100% I will make it possible for me to be happy. That's all we need. That's all we need, Nyamar. Which more me happiness and more important. Mi tëëkɛ nɛy ti la guic ji̱ ɣöö kä raan känɛ dɔ̱ŋ. Ɛ duŋ ku happiness wɛ more important kä ji̱ ram ɔ ɣöö bi tëk bi dhil ki bi la happy. Mi thilɛ mi kuc ji̱ bother kä duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi naŋ ji̱. So what level condition? Alɛ mi rɔɔdu kä. Kɔn ti kɛ dee ɔ bi walɛ. Jɛn pa̱ny. Jɛn pa̱ny. Kɔ kɔn ci nɛ ji̱ bi nɔŋ politic kɔ ji̱n cɛ ji̱n politician. And that why kuan a lɛ jiök. Jɛn kuan a lɛ jiök. Mi kueth jɛn kɛ kui̱ politic. Pekɛ kä ɣöö ɛ politic. Kumɛ ti kum. Yɔ cia thok thi̱n. Bia bä raar rɛy wec. Mi tëë mi ci yɛ ben involve ni jɛn community ba bɛ ŋa̱c jɛ duŋ community. Just that simple like that jɛn in go̱o̱r ni yɛ koc. Ti ti tekɛn kɛ dɛr. Yeah, ala wä kɔk min dee lar bä nya ciw ciw. Ala politic ca kuc ko, most of people guamɛ kɛn kɛn gɔ̱a̱r kɛ mi cɔal political science. Ɛ kɛn namɔ kɛ mi cɔal logic. So kä tɔ̱tɔ̱ mi naŋ political science bi logic bi naŋ. Ko ji̱n yɔ mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä lar min bi lar bɛ bi kɔn jac kɛ nhiam. Then bi kulɛ lar. Nɔmɔ ɛ logic. So te nɛy di ŋuan ti kɛn logic kɛn kɛn naŋ. Kä kɔn nɛy din te kä social media. Kä kɛn kɛn politic län bä. La wä yɔ mi ci raan wä lar duɔ̱ɔ̱r bɛ lar mi jiɛɛr. Rɛw di min dɔ̱diɛn ɛn picture ti la do̱o̱p kɛ. Do̱o̱p kɛ ni pa̱ny na. La wä ɛ mi cɔal i̱ mɛth mi. So kä tɔ̱tɔ̱ ni bä ci kɔn wec cu nɛn ni ɛn te nyam mi tɔt mi ci graduate pan kä jɛ. Ca picture ca thok dɔ wä moc kɛ wut. Cua nɛn kä Facebook la kuɛ ben complain. Kä jɛn la wä pan kuɛn. You see? Ɛ very bad. Ɛ very bad. La wä society nuɔri cɛ jiɛk. La wä ci nɛy te ɣöth kä ŋak la raan a guic ni la liɛp kɛ ni thum nath. Inɔ mi ci wä lar duɔl liɛp kɛ ni thum bi thi̱n ba ji̱ wä kuc. Dee lar jɛ wä kuc. Mi cikɛ kɔn nɛy di ci ma politician ni ti. Go̱ri jɛ wä bi na stay away kɛ nɛy di la civilian ni. Kɛ wä tëëkɛ mi ba lat politically. So yɔ bɛ nɛy di kɔkiɛn bɛ kɛ wä naŋ thi̱n mänä community ni kä nɔmɔ cɛ gɔaa. Cɛ rɔɔdɛ lot. Rɛwdɛ mundɔ diɛn. La män diaal kueth kä kɛn kɛ gaat. Tämɛ lɛ na kueth ba gaat ba kɛ wä mat. Cɛ gɔaa lɔŋ. Cɛ gɔaa lɔŋ. Kɛ kɛn video ni ti̱ti̱. Bikɛ te thi̱n mäni cäŋ kɛn dɔ̱diɛn. Cikɛ rɔɔdiɛn, cikɛ rɔ bi cop. Kä ba gaat ba kɛ wä mat thi̱n. Run bi gaat bikɛ wä feel bad. Yɔ cäŋ tëëkɛ mi ci gaat ku jäk ba ji̱ kueth dho̱ŋ ak gaat ku tekɛ ni nɛn. Jiɛkɛ cɛ gɔaa kä kɔn kɔn ni. Ya jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. You know. Min dee lar jɛ ɣöö ruac mɔ a ku cuŋ ciɛ min ciɛ kulat a ku cuŋ ɛ rɔɔdɛ cɛ lɛ repeat again. La wä mi lɛ na la wä continue ni di bi continue kɛ jɛ ruac mɔ ku kä par ruacdiɛn. Cukɛ la wä read again. Kɛ jɛ ni jɛ ruacdä na mɔ di read ɔ. Kɛ wä ji̱n ku continue ni wee in tekɛ ji̱. So ɛn te social media cɛ biɛt bä koon ɛn tëë la luuc bä ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ päl ɛn te. I ignore them. Yeah, cikɛ ignore kä jɛn gɔaa ni jɛ. La wä dee jiök i̱ ci wä kɛ keep up. Na bä mi ci na wä di̱t ɛ. La tëë ti la go̱r kɛ ba päl. You know, ci na nɛy ti di̱t ɛn te tëë kɛ män ti di̱t ti la go̱r wä dee kɛ rom kɛ nɛy ti ci ma rik ni kiɛn. You know, mi ji̱ ram mi ŋäc mi lat i̱ cärä kɛ ŋä ɛn mi cɛ i̱ ɣöö ɛn nya juany ni mi cä mi wa wä tekɛ ta̱a̱m bä ben la i̱ ɣöö ciɛk la lat ni nyɛn a i̱ ɣöö. Lat ni nyɛn a i̱ ɣöö i̱ yɔm mi ta̱a̱m bi wä kueth kɛ ɣöö cä nyɛn a i̱ ɣöö lat. Yeah, you free. Biɛ kueth kɛ ɣöö ŋän ŋä raan pa̱a̱t i̱ ta̱a̱ i̱ ɣöö. Cien ciö ran cien ɛ bi kɛk. Bi kɛk ni ciö ran mi ruac ɛ kɛ jɛ. Ciö kuɔra ni gan ma ca̱a̱r. Bä lar ɣöö gan ma ca̱a̱r bɛ thuɔ̱k kɛ 2026. Ala ɣöö bɛ na naŋ kä lɛ bɔl ɛmɛnɛ. Bɛ wec ɛmɛ bɛ tuɔk kɛ täth. Bɛ nɛmɛ bɛ lɛt ɛnɛ. Ɛ kɛn ni go̱o̱r ɣöö bä lar. Bi nɛy ti liŋ dun. Yeah. Ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ala ɣöö tämɛ min ku kɔn lɛ gäi kɔn wäri. Tëëkɛ mi gäi nɛy kɛ ɣöö di yɔ bi ben kueth kɛ ɣöö ŋak mɔ lo̱kä jɛ. Bi ben jiɛn bi gat ma ca̱r bi wä kueth baaŋ kä gat ma ca̱r dɔ̱ŋ cɛ tekɛ topic latkɛ. Nɔmɔ, go̱r nɛy ɣöö kɔn ji̱ a ɣöö ti la supporter bi nɛy ɛ guic. Mi thil mi naŋ gat ma ca̱r thi̱n. La ni pa̱a̱t i̱ du ji̱ ram mɔ. Let's say ɣöö mi tëë ram mi ku Salva Kiir support. Dee cu wä ŋa̱ Salva Kiir cɛ support, Salva Kiir bɛ path guamɛnɛ. La mɔni kɔn bä kɔn nɛy di la nɛy gat ma ca̱r bi nɛy la ri gat ma ca̱r gɔaa, gat ma ca̱r bɛ path kɛ 2016. Mani nɛ wut mi cɔal i̱ Pagan Amum inɔ. Ɛ mi cɔal i̱ campaign inɔ. That's right. Mi ram mi nhɔk li̱eŋdɛ bɛ liŋ. Kä mi ram mi ci li̱eŋdɛ go̱r, cɛ li̱eŋdɛ bä go̱r. Min dɔ̱diɛn bä, kɔn bä kɔn bä kɔn tɛmɛ. Ku kɔn muɔ̱ny ni ja̱ŋ kɛ rom, ko mu kɔn wä ben bä kä social media bi kɔn ben kueth. Bi ja̱ŋ bikɛ lɔ tekä rom, bikɛ lɔ tekä rom ni kiɛn. Ɛn secret ni kiɛn ɛn bi kɛn kɛ lat ca kɛ bä ŋa̱c kɔn te cärɛ mi cikɛ to̱l kä social media ni. Kɛn ja̱ŋ. Ɛmɛ lat kɛn ɛmɔ ci kɔn ɛ ŋäc. Täämɛ wä kɔn wä te rɔl ɔ. Bi nɛy tɔ ben rɔl, bi ŋak ben rɔl kɛn ŋak, bi ŋak ben rɔl kɛn ŋak. Ɛ wä ca nɛmɛ lat ɛ kɛn ja̱ŋ ci kɔn ɛ bi ŋa̱c. You know, we need to know wä ɛŋu lat kɛn ɛmɔ. Ɛ plan ɛmɛ bi kɛn ɛ wä lat kɛn ɛ kɔn. Ɛn ɛ kɔn ba kä wä lɛ di, kɛ kɔn te kɔn kɛ nɛy di te kä UNMISS. Ni ɛ kä Makal, ni ɛ kä wec kä Nasir. Tëëkɛ nɛy ti te kä UNMISS thi̱n. So banɛ kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ja̱a̱ŋ ɛŋu lɛl kɛn ɛmɔ. Thank you, Golden Queen. Ɛn täämɛ mi la riɛk ɣöö ba kɔn ben ki bi̱i̱ kɛ kärɔɔdan. Bi na kul ben kɛ kuëth. Ku ja̱ŋ kuëth rɔɔdɛ la prepare. Kä nɛy tin kuëth kɛ na bä, tin ba i̱ ɣöö pa̱a̱t ben kuëth. Thilɛ kɛ pa̱a̱t mi ŋäcnɛ i̱ ɣöö pa̱a̱t mi ŋäc. Cärä kɛ ŋän, tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath la bi ben kuëth pec kɛ pa̱a̱t ni ti kä kɛn thi̱n. Kɛ wi̱cda gäi ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duŋ mi ŋäcnɛ i̱ pa̱a̱t ni kiɛn, derɛ cu gɔaa. Kɛ yɔ kɔn ji̱ a i̱ ɣöö mi dee nɛy duɔ̱ɔ̱r bä loc. Dee nɛy cu ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱n ŋak ti kä pa̱a̱t mi mith. Bi nɛy cu loc ni ji̱ pa̱a̱t kä. Ɛn täämɛ kɔn, kuɛ nɛy confuse kɛ ɣöö nɛy dee ruac kɛ nɛy, kui̱c nɛy pa̱a̱t ni kiɛn. Jɛn dee la̱r ji̱ nɔmɔ ɣöö ji̱n ɛ puc, thilɛ mi naŋ ji̱ kä pa̱a̱t ni kɛ ɣöö ci lɛ te kä a i̱ ɣöö kä ci lɛ te ni kä nyuuri ni kɛ nyuuri. I made it clear long time ago. Ciɛ made clear, yeah. Mɛ kua ji̱ dap ɛn täämɛ dee ku dap ni ji̱n baŋ kɛ ɣöö ji̱n thilɛ ram mi ku ɣɔr nyuuri kɛ nyuuri. Yeah, ɛn mɛn nuɔ̱ŋ rɛy kɛn cieŋ gɛr nyɛ lɛ kä thɔrɛ ja̱ŋ. Very simple. As I said it, ala kumɛ, ɛ kumɛ, tëëkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Community, tëëkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Amäni ɛ luaak Kuɔth ila kɔn ɛ kɔal thi̱n bä tëëkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ci jɛn, mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r la ɣöö luany ji̱ luaak Kuɔth thilɛ mi naŋ ji̱ community thi̱n. Mi ruany ji̱ community, mi ci kɛn ɛ go̱r kɛ kun mi di̱i̱t naŋ ku la government in duɔ̱ɔ̱r kun thilɛ mi la government naŋ thi̱n. Ciɛ dee kä kɛn i̱ kɛn kɔn i̱ car ɣöö kɛn i̱ kɛ ji̱ politician ni. Bikɛ kuɔth bikɛ gaak within gua̱a̱r tekɛ thi̱n. And then ba nööŋ ba thuk ki̱n i̱ bä ma thi̱n ba community ni bä nyɔk bikɛ a wä kueth. Kɔn in a ji̱ community ci ni biɛ cien cien biɛ. Kɔn waŋ wä kueth for no reason. Kä tɔ̱ mi cien naŋ kä mi la̱tkɛ. I will not keep quiet. Kɔn ŋän ta̱kɛ ji̱. Okay. Yeah. Ku ci yɛ piny mi lɛ jiɛn ɣän bä do̱k ni jɛ tet ɛn politic ca ji̱ kä Facebook kua join without certificate ba join. Dee ti thi̱n. Ku kumɛ ni mɛ kumɛ te dak kɛ nä rɛydɛ. Dak kɛ ni yɛ thi̱n kɛ nɛ. Cäŋ ɣän ni wa wi̱c in te kɛ kä Jubɛ cäŋ dee thi̱n i̱ ji̱n nyaŋ ŋa. Cäŋ dee thi̱n muɔɔr iŋa. Nyin wa Jubɛ ruac nɛ whether kui̱ ja̱a̱n whether kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri whether kui̱ tɛt. Cäŋ dee thi̱n ji̱n nyaŋ ŋa. Yeah. Thilɛ interview mi go̱o̱rä bä rɔ kulɛ interview dhie ŋi̱i̱c ni kä passport ni kä airport. Yɛn nyaŋ. So lo̱kä jɛ tit and I make it clear ɣän mi go̱o̱rä politics. Ŋa̱c jɛ gua̱a̱dɛ thilɛ panä yɛ ŋän ɣän raan ɣa̱c ɣöö. 'Cause that where my dad leave me. Yɛ gua̱a̱ yɛ ŋä ba̱ny thi̱n. How come bä lo̱c jiɛn kä ɣa̱c ɣöö? Jiɛ lɔ wä wen it. But thilɛ raan ɣa̱c ɣöö bi na kuoth ɛ Facebook. But ŋa̱c jɛ gua̱a̱dɛ min ca thi̱n a friend. Cä na bi mɛ. Okay. Cä na bi kuoth iŋä raan ɣa̱c ɣöö. Ɛn ɣa̱c ɣöö mi te citizenship ji̱ kɛ thi̱n ka̱kɛ citizenship. Cɛ ram bi mi jiök i̱ tëëkɛ puɔl ɛ bä piɛl. Cuɛ dee jakä pal a ɣöö. Bä go̱o̱rä bä lat yɛ gua̱a̱th mɛ ruany ma bia liŋ in ji̱ internet ɛ ala guɔ̱r guɔ̱r kɔ ni bä dee kä Jubɛ. Ama macdɛ. Everything is waiting for me. Cä tɛn ni min piny ka̱n ji̱ jɛ wa̱a̱. Yɛ mi dee nɔc mɛ jɛ kä internet i̱ nɛmɛ kɛ nɛmɛ no. Dhɔl ka thi̱n pa̱ny but ciɛ di ciɛ gua̱a̱diɛn. Ɛ ɣän bi wä la rɔc inɛ wä ciɛ ɣän ɛ ŋa. Kä raan kä lɔ lar ɛ ɣän ɛ kä raan mɛ jɛ ram min luɔrɔ kɛ wä bɛ nɛmɛ bɛ wä gua̱a̱ mɛni. Ci ni tɔc ni mɛ ni kɛ internet ɛn puɔl jɛ wä wi̱i̱ yɛn tɛn ŋäc ni luɔtdɛ. Kɔn kɔn ji̱ kɛn kɔn ji̱ kɛ. Kɛn kɔn ji̱ kɛ. Lɛ raa rɔɔda moc kɛ guɔ̱r kä Facebook. Anɛ rɔɔda bi lɛ ben moc kɛ guɔ̱r kä Facebook bä. No, la guɔ̱rkun cin kɛ pen yɛ, but cuay na lath badi. Okay. Ka̱n thi̱n kumɛ du, I'm happy for it. Ka̱ kɛn yɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r and everything, I'm in. But cä ŋä bi pen abuse. Kua kumɛ, kua mi ci gua̱n nɛn kɛ li̱w thi̱n liŋä nyathɔt nɛmɛ jiäkä ni kɛɛliw. Mi ci gua̱n nɛn kɛ li̱w thi̱n cikɛ wä ni muun. Kua dɔk lo̱c la duŋ ŋa̱t kä internet, it's not fair. Ɛn iri kän gua̱n kɛ li̱w ko̱r. Li̱w gua̱n kɛ ŋäc juac go̱o̱l. It doesn't make sense. Cɛ mɛ kɛn ko̱r. Ɛ ji̱ lar ɛmɛ la different ɛn tämɛ, different IO. Kɛnɛ Nuɔr community kɛ go̱o̱r. La thilɛ ma IO lotdɛ ni Junub Sudan kɛɛliw. Ɛn tämɛ kɔn Nuɔri ci kɔn ɛ ben guic ɔ thilɛ ma IO. Dɔ̱ŋ yɛ duŋ Nuɔri kärɔɔdiɛn. Yes, ala White Army ciɛ mi tëë ko̱r ɛn tämɛ. White Army ɛ duŋ Nuɔri kärɔɔdiɛn. Iyɔ bä bɛ tekɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti young people ti go̱o̱r ɣöö bi thuk duëlikiɛn gaŋ. Mi ka̱n kɛ cɔal kä government of Salva Kiir Mayardit ŋotdɛ kɛ ji̱ IO kɛ ji̱ opposition. Dee kɔn ɛ bak ɣöö Nuɔri puc. Mi tëëkɛ mi lat kɛ la Nuɔr community ba IO ba tɛm raar ca IO ca bi nöŋ thi̱n. Ciɛ ɣän kɔn ji̱ ji̱ nian ciɛ mi ruac kɔn. Cien IO cien bi nöŋ thi̱n ko. We never talk about all this stuff. I know kan la business de kɛnɛ business du. Ni jɛn ni nɔnɔ. Cɛ thuɔk nɔ thilɛ mi go̱o̱r daradia. A jɛn dee nɛ kɔn cu dak. A ji̱ lar a guɔ is na confuse na. Mëë nyi na kɛ 2013 ca naŋ a ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä gaŋ ni bay kɛnɛ president. That where the mistake come from. Min jɔc rɔ kä kɔn mɛ wal min lum Nuɔ̱ɔ̱ri wä bikɛ ken in thin to accept the reality. Jɛn pa̱ny. Okay. A jɛn gua̱a̱ kua line jɔc ni diaal tin a yo̱o̱ dee jɛ mɛ ɣän cɛ wä dee jɛ ni. Yeah. Cɛ wä dee jɛ ni. Ban wä jɛ ni la da. Cɛ gɔaa Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn. Thank you. Mi nhɔk kɛnɛ puc bi kɛnɛ da̱a̱k wä a wä kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Nɛmɛ ni very simple. Thilɛ mi go̱o̱r kueth inɔ. A jɛn pa̱nyɛ very simple, thilɛ mi go̱o̱r. Very simple, thilɛ mi go̱o̱r kueth inɔ. Ya, bi kɛn dhilɛ da̱a̱k kɛ pa̱ny. Thilɛ mi go̱o̱r kueth inɔ. Because niɛ mëë kun a te ram ciɛ cuth ni bä kä brigade la wee kä brigade. An ciɛ ji̱ kä bä wä ni kä bä ɛn guɔth ɛ go̱o̱r ɔm. Ca nɔ mɛc kɛ buɔ̱m. Jɛn pa̱ny. Tɛt malɛ la jiɛt malɛ malɛ. Cuɔl wäl. Malɛ malɛ gɔaa. Ca na käp kɛ buɔ̱m a iwä thilɛ ram. Ca mɛc kɛ buɔ̱m bi ca ran pen wä ji̱n i̱ cu rit. Yes. What for? Yes. There's a freedom. Bɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Kä ca nɛy bi abuse kɔn ji̱ community bi nɛy bi dee ko̱o̱t ti yɛn bi i̱ gaŋ i̱ no. Kumɛ ci na abuse. Gak ni da̱rɛ bak na yɛ wä kɛnɛ kumɛ. Exactly. Gɔaa lɔŋ, gɔaa baba ner ji̱. Ci lɔcdä tɛth mami. Gɔaa. Ci lɔcdä tɛth lɔŋ. Thank you. Yeah. Ci nya thɔt ben nhial lɛ ni lɛ ner. Tɛth malɛ. Malɛ, malɛ. Tɛth malɛ. Duɔrän. Ca lɛ lɛl thi̱n cɛ ŋua̱a̱ŋ cɛ rɔɔdɛ lɛ tueny rɛc kä ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱cɛ kä ciɛn ɛ go̱r ruacɛ kɛ ɣöö dee puɔ̱nydɛ jiöc kä ta̱a̱ kɛ kɛl. Cɛ ŋua̱a̱ŋ cɛ rɔɔdɛ lɛ nyɔk ni tueny rɛc ani a pal kɛ kä yɔ kɛ nɛy dee guɛc ɣän ɛ malɛ yɛn ji̱ guɛc nya Jɔ̱ɔ̱n. Palɛ ɣä kä yɔ dee puɔ̱nydɛ kɛ juec tëë di nya thɔt malɛ. Malɛ gɔaa lɔ̱ŋ, malɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ duɔr mi cäŋ ca, mi cäŋ. Ya wecɛ moc kɛ thony thony ni cäŋ ɛ ta̱a̱ tɔ̱ jɛn bi yɛn ɛn a tuɔk ala ɣa̱p ni pan bɛ ban dak ala kiɛl. Bä yɔ pal yɛ rɔ kuɔn wɛnɛ. So ɛn tëë kɛ mi lɛ lɔ ni la bɛ. Wec dan tëë rɛy ŋa̱t kä tëë rɛy ka̱n. La tëë kɛ jiɔk. Yɔ ya. Tëë rɛy ka̱n. So a riɛt dee ka̱n ɛn moc kɛ kiɛl. Dee ne. A läŋ rɔɔdu kä miɛ dee yɛn nerä yɛn bieu ni nya Jɔ̱ɔ̱n ni malɛ yɛn a thi̱n ciɛ ɛ ku thuk nyuɔth bɛ tɛrɛ bä bɛ tɛrɛ ma läk lian a wät. Ɛnɔnɔ. So dee jiök malɛ. Min go̱o̱rɛ ba ban thiäŋ yɛn ɛ nyit nya Jɔ̱ɔ̱n yɛn ɛ nya thɔn nya juɔ̱ɔ̱n ni ciɛ jɛn. Make it clear to politic kɛnɛ Nuer community min go̱o̱r kɔn. Kɔn ci kɔn lo̱ŋ ni ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ ji̱ kumɛ ni bikɛ wä gak kɛ Nuer community ciɛ jɛn lo̱k kɔn kɔn nyir ti ti. Kɔn lat kɔn ni ɣöö kɛn mi gak kɛ la ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ ji̱ pa̱a̱t ni ciɛ nyir ti rom kɛ ji̱ pa̱a̱t ni. Okay. Ciɛ kɛn nyir ti tekɛ kɛ pa̱a̱t ni kiɛn ku kɛn kɛ support kɛn nyir da̱a̱r ɣöö ni tekɛ kɛn nɛ dɛ kɛ nyɛ luaak kɛ wä rap ri kiɛn tekɛ thi̱n ɔ. Ku ram mi duundɛ mɛ kuɛ support, kuɛ jɛ support. Kuɛ ci nan pan jɛ nɛ. Ɛŋu la wa jiɛn kä party kä bi jiɛn kä Nuer community bɛ ben kä wen nɛ ga jiök ɛn ga ja. The first question kä kɔn. Ɛŋu nɛ mɔ a nööŋɔ kä ga jiök la ja tuɔk ɔ bikɛ ga ja wä gurɛ bikɛ ben kueth ga ja ga jiök kiɛ kɛ ga ja la ja nööŋɔ nɛ mɔ mëë lo̱k kɔn mëë lat kɔn. A kɔn i̱ jɛn pua̱nykun mi gak yɛn ca yɛ pen gak mi gak raan kɛnɛ raan personally. Mi gak yɛn kueth yɛn juackun kiɛ kueth yɛn ma kuan duëlun ma bieynikun ma ni gaatkun ciɛ jɛn. Gak kɛ duundun ɛn ɛmɔ yɛn i̱ da̱rɛ wä tɔ cuɛ thilɛ mi nööŋ kɔn ji̱ Nathɛr kä thilɛ mi nööŋ wen ɛnɛ ji̱ käny kiɛ thilɛ mi nööŋ ga jiök. Ga ja ga jiök. So nɛmɔ jɛn ɛ lat kɔn ɛ nya thɔt mi liŋ ruacdä. A jɛn ɛ lat nɛ yɛn ɛmɔ kɔn ɛ mi wä na gak mi wä yɛn wä gak ala kumɛ kɛnɛ Nuäär, gak ala kumɛ kɛnɛ Nuäär yɛn ɛ di ci ral ral dhɔk guamɔ. But a ci wä jiɛn from Nuäär kiɛ ji̱ kumɛ to ga jiök ɛn ga ja kiɛ ji̱ Nathɛr ɛ ciɛk. Kiɛ ciɛ nyɛ liɛth bä yɛm thap na bɛn kueth kɛ kɛ ji̱ Nathɛr ba Nathɛr mi manɛ nɛy diaal ba wä yany. Kä jɔk kumä kä kui̱ nɛy kɔn nɛy dee kɔ̱kiɛn kui̱ nɛy min wee ga jiök ga jaak nööŋ thi̱n jɛn ɛ lat nɛy ɛn ɛmɔ. So which is ci nɛy nɛy dee kɔn ɛ pen kueth ci nɛy kɛ pen kueth kä pa̱a̱t ni kiɛn. Mi gak kɛ pa̱a̱t ɛ ɣöö ji̱ pa̱a̱t kä lɛ kɛn ɛ tekɛ ŋak nɔm la nɛy ni ɣöö kɔn yɛn nyit kɔ tin te kä pa̱a̱t ni. Gak kɛ pa̱a̱t ni kun luɔt ni pa̱a̱t ni kun ɛ dhɔran a ca bi ben kueth kɛ pa̱a̱t. Kɛ ɣöö ca gak ni duŋ community ɛ. Gak yɛn kɛ nyin kumɛ ni kun yɛn kɛ ŋak nɔm ni kun ɣɔr yɛn raandun ɛ ya wä kueth kä pa̱a̱t ni kun. Kɛ jɛn the way we look now we see. Ɛnɔnɔ kɛ yɛn kɛ pa̱a̱t ni kun gɔr. Yeah, issue jɛ nɛ. Ɛn tɔ̱ mɛ kɔn ruac kɛ kɔn nyit ga jiök kɔ tëëdi. Okay. Kɛ kɔn nyit ga jiök kɛ tɔ̱ mi tëëkɛ ram mi jiök yɛn mi ci wä ben thi̱n mi dee ben person. Let's say wä mi tëëkɛ ram lɔk mi ci wä ben thi̱n. Yɔ ram mɔ bi ben wä di̱t mi di̱t mi ben kɔn. Because hatred, ɛ hatred ɛn ɛmɔ. Cɛ ni da̱ŋ lar ɛ wä tëëkɛ mi dee wä lo̱k kä ga jak kɛ ga jak thilɛ mi ci kɛn ɛ lɛt. Ga jiök bä thilɛ mi ci kɛn lɛt ga jak mi dɔ̱ŋ dee kɛ wä tekɛ issue ni kɛ. Kɛ mi ci na gak ni piny ci na dee ben gak kä social media. Ɛn ɛmɛ kua clear ɛn tämɛ tëëkɛ mi dee yɛn nya juany. Ala wä tëëkɛ ta̱a̱ na thil a bi ben gak ɛ tämɛ kɛ IO kä thilɛ kɛ pa̱a̱t ni. Ciɛ kɔn nɛy di la ji̱ IO ciɛ. Mi ti kɛ pa̱a̱t mi luni ɣöö ji̱ raan Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɛŋä ni yɛn a nɛn sometime tëëkɛ wut jiäŋä mi lɛ nɛy ŋa̱l ɛ kueth mi cɔal i̱ Bill Luke. Wut jiäŋä nɔmɔ ɛ raan ja̱a̱ni. Bɛ nyin kɛ guɔ̱r whether ca nuɔ̱ɔ̱ri ca kä lat ca ji̱ IO lɛl ɛ jiäk ciötdä bɛ wä ta̱a̱. Ala wä nyuuth ɛ jɛ wä jɛn kuɛ support ni government mɛn ni ŋän bä mi ro̱ŋ kɛ wä dee government la lat jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Bä gɔr bä ciötdɛ bä ta̱a̱ thi̱n kɛ wä kɛ ji̱ government ni bi kɛn ɛ wä nɛn. Ciɛ jɛn ni so tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la bi ben kä social media. Kä pa̱a̱t ni kɛn ti nɛy kɛ ŋäc. Kä ŋäc bä la na go̱r wä bä ruac kɛ ram mi tekɛ pa̱a̱t kɛ ji̱n bi your identity bi nyuɔth gua̱a̱th ɛ ti thi̱n. Yɔ bi ji̱ ram bi bä ruac baaŋ. Kä piny nɛy gua̱a̱m bi thi̱n ma ci nɛy bi loc. Iɔ bä ram mi cɛ lɔcdɛ ŋu bɛ wä loc. Cɛ rɛ kɛ ŋän cɛ ram mi kuecä gua̱a̱ bɛ thi̱n cɛ na go̱o̱r ɣöö bä loc ko bä ŋa̱c ɣöö ji̱n ji̱ raan ŋa̱k kɛ nhiam. Bi kulɛ wä loc la ti kɛ party. Ciɛ mi ɛ raan gɛp ɛmɛnɛ kiɛ ci wä loc ni raan gɛp ɛmɛnɛ. But ɛn te tha̱a̱ŋ nath ci ca kɛ ŋäc. Iɔ mi ca mi let's say ɣöö nyan ciɛw mi ca ŋäc cu kuec. Dee nyan ciɛw rɔ cu jɔc la ɣɔr ɛmɛ. Kä dɔ̱ŋ ɛ politic ɛn ɛmɔ. So cɛ ŋä dɔ̱ŋ ɣɔr ko dɔ̱ŋ ram mɔ ko dɔ̱ŋ ko ɛ politician mi cɛ ŋä. So nɔmɔ mi no̱ŋ riɛk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ɣöör. Ɣöö ji̱ raan bi mi jiɛk bi ɛ lat ba ji̱ ɣɔr ɛ ŋak. Nɔmɔ jɛ la issue dhɔ. Mi pal kɛ ɣöör ɛn tämɛ ɛ guic in jɛ ɣöö ŋak ɛmɛ mi cɛ lat ɛ duer. Thilɛ mi dee na no̱ŋ rɔal. But mi no̱o̱ŋ na rɔal kä rɔɔdɛ ɛ ɣöö bä ŋak dee bä ɣɔr. Let's say ɛ ɣöö nyi̱i̱di mi ca yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛ yɛn nyi̱i̱di Gaa-jiök. Ithan dee yɛn kɛ duer dee yɛ ɣɔr kɛ ɣöö kɛ yɛn Gaa-jiök nɔmɔ cɛ gɔaa. Ci jɛn. So nɔmɔ wä kɔn ɛ wä ka̱m raar rɛydan. Dee kɔn bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cä kɔn kɛ ŋet nɔmɔ dee känɛ ni bɛ raar rɛydan. Ɛ la ɣɔr raan kɛ ɣöö i̱ ram ɛ Gaa-jiök. Ciɛ thuɔ̱k. Ɛ nɔmɔ cɛ gɔaa kä kɔn. Min dan ɣɔk dɔr col cɛ ruac. Cɛ lar ɣöö kɔn Gaa-jiök go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan la duɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ lat ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ci nyɛ la bä mi cɛ mi jiɛk cɛ la. Ni kɛ ɣöö ca nɛy nɛn jäl nɛy kɛɛl bä wä accuse. Ni kɛ ɣöö jäl nɛy kɛɛl. Why? Kä dɔ̱ŋ ci nɛy mat kɛɛl nɔmɔ. Ruac in ci ɣɔk dɔr col lat ɛ gua̱a̱r. Ɣöö puc kɔn Gaa-jiök banɛ rɔ̱dan la duɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ mi gɔaa kɛ kɔn banɛ rɔ̱dan luek. Then ci kɔn kɛ bi buɔth kɛɛl i̱ ko̱o̱k kɛ kɔn Gaa-jiök nɔ ci dhɔran cɛ bi cuk. So nɔmɔ jɛ no̱o̱ŋ dhɔran lo̱c cɛ cuŋ kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö kɔn buɔth kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛɛl i̱ ko̱o̱k kɛ kɔn ji̱ cuŋ cɛ gua̱a̱ nɔmɔ. Ŋän lɛ ŋän ŋa̱l ɛ gua̱c kɛ nɛy ti ŋuan. Kɔ mani ɛ kɛn ciɛ lɔ̱ŋ ɛ ti. Mi tëë mi jiääk mi ci kɛn lɛl cɛ na go̱o̱r ɛ wä bä kɛ buɔth. Bä rɔɔdɛ wä buɔth thi̱n ko ɛ raan ciɛ lɛ. No. Raan Gaa-jiök ɛ peny ɛ wä nɛmɛ ni ca gɔaa jiäk. So nɔmɔ jɛ no̱ŋ problem ɛ kä kɔn. Ɛ wä kɔn ɛ ri la Gaa-jiök ci kɔn rɔɔdɛ lɛ ruɔ̱n ɛ jiäk ɛ kiɛn ɛmɛ gɔaa. Yɔ yɛ nɛy din ruac nɛy bä. Bia ŋa̱c ɛ wä thil cuɛ ram mi ci nɛy puɔ̱ny. Ruac nɛy kɛ ruacda. So liŋ ni thil la nɛy kɛ. Wä kɔn thil nɛy di ci nɛy kɛ puɔ̱ny ruac nɛy kɛ ruacda. Jɛn wä nɔmɔ jɛn no̱o̱ŋ dhɔra riɛk kɛ nyidi. Wä ci na rɔ̱diɛn liɛk. Buath kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛl i̱ wä kɛ kɔn Gaa-jiök ci mɔ gɔaa nɔmɔ. Jiɛk. Mi tëë mi jiɛk mi la ram kɛl kä yɛn da̱ŋ rɛw dee jiö nyidi mi lɛ yɛn mɔ jiɛk. Kɛ ɣöö ŋät mi ka̱n yɛ luek thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dee yɛ wä luek. Mäni ji̱ ram mɔ bä mi ci tekɛ social media ca ji̱ luek biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ ram mi nhɔk ji̱ luek kɛ ji̱. So puc mi thilɛ raan Gaa-jaak mi ci wä kä lany ca Gaa-jaak ca kɛ dee wä nööŋ thi̱n ciɛ thuɔ̱k ɛ hatred ɛn ɛmɔ. Kä jɛn ɣöö Gaa-jiök bä kɛn Gaa-jaak mi kuet kɛn ca Gaa-jiök ca kɛ dee wä nööŋ thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ kɛ. Ɛ ciɛ gɛ nɔnɔ. Dee cu kuëëni kumɛni kɛnɛ kumɛni. Ciɛ kɔn ci a i̱ ɣöö dee nɛy cu lot ni nɛy dee la ji̱ kumɛ kä. Dee te nɛy dee ŋuan dee la nɛy ɛ kueth. But kui̱ nɛy party ni kiɛn. But bi raan rɔɔdɛ moc kɛ party kä ɣöö ji̱ raan moc rɔ kɛ guɔ̱m mi bi pek thi̱n bi nɛy kulɛ ben ŋa̱c ɣöö ji̱n ti wi̱ni. Ɛ kä tɛmɛ nya thɔt ɛ. Yɛn nɛy dee tekɛ party ni te party da kɔn ɛ nyan ciɛ kiɛ ram mi dɔ̱diɛn mi a guic nɛy ni ciɛ jɛn. Party da ɛ ɣöö kɔn bakɛ community da mɛ te nɛy thi̱n bi nɛy defend. Because ci nɛy bi cuni. No, ciɛ Nuɔr, ci nɛy ba bi Nuɔr community. Ba nɛy ni dhɔra kɔn ji̱ Nathɛr la bi ni kueth kɛ baaŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ci ji̱ politic, kä cikɛ jiɛɛr rɛy politic ni kiɛn wä kɛ na wä kɛ rɔ kueth. Bikɛ ben wä ɣöö kɔɔr Nathɛr, ba Nathɛr ben kueth wal kɔn ji̱ Nathɛr kɔkiɛn kɔn ɛ bitdä. Te nɛy ɛn gua̱a̱mɔ gua̱a̱ kueth kɛ na thi̱n nɔ ni cäŋ ka̱n ciöt ka̱n kä lat. So go̱o̱r nɛy ɛ ɣöö kɛn kɔn bakɛ dhɔra bi nɛy protect kɔn ɛ ti te thil party ni ti̱n ni because ca dhɔra bi ben kueth kɛ kɔn. Kɛ kɔn nyɛ Nathɛr ti ca dap rɛy wec, ti ca wec bi wä kueth ni ti tekɛ party ni kiɛn kɛ jɔkdiɛn. So bikɛ rɔ̱diɛn protect la kɛn bikɛ kueth kɛ Nathɛr la wä tekɛ party bikɛ kueth la ji̱ party ni wä kɛn gaat kiɛn kɛ man ni kiɛn kɛ gua̱n ni kiɛn kɛ cɔw kiɛn mi wä kɛn kɛ wä kueth. Thilɛ nɛy riɛk thi̱n, but ca rɛy wecda ca bi ben yany ɛ nɛy ti tekɛ party ni ɛ jɛ la nɛy mɔ. Kɔn mɔ yɛ wä nɛy wä yin buɔl kä party ni. Ruac mɔ bä, ruac mɔ bä, ruac mɔ bä, but go̱o̱rɛ jɛ wä ba direct. No, ci nɛy lat, no, cakɛ tuɔ̱ŋ ni pan. No, mɛ bi rɛc jɔn te mɛ tëëkɛ direction, cɛ thil direction, te ciöt ji̱ kiɛn thi̱n cakɛ tuɔ̱ŋ ni pan ɛn live video mɛ ni mɛ lat nyan ciɛ wɛ nɛn. Cɛ ciöt na bä cɛ kɛ puɔ̱ny. Okay, ɛ jɛn kualɛ go̱o̱rɛ ko̱o̱r guɛy jɛ mɛn cia bä ruac ti ɛ gua̱a̱m ɛ dak yɛn, ɛ jɛn kualɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ märɛ jɛ ko̱o̱r go̱o̱rɛ bä ben clear ɛ gua̱a̱ dak yɛn ɛmɔ kɛ jɛ. Jɛn kulɛ ben kä rɛc jɛ ni. Jɛn kulɛ ben kä rɛc jɛ ni. Ko̱o̱r mɛ la puɔ̱ny ɛ ruac nɛ thi̱n ɛ nɛn ci bɛ lɛc ni yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö tɔk yɛn ɛ ba dhɛ kumɛ. And then the puɔ̱ny dothɛ. Ɛ jɛn mɛ dɛ jɛn bä kɔn ɛ jɔn ɛ nya jɔn. Ɛ tämɛ min bä ku lar yɛn nyin cien bi cop ciɛ kua ma ruac cuɔ yɔ. Cien bi cop yɔ ba cop bä loc bi cop ciɛ kɛn ca yɔ. Ciɛ kɔn nyin cien bi cop ruac nɛ yɛ la in general Nasir kiɛ nyɛ lieth ɛ ciɛk. Bi hɛp dat ci ni ruac bi cop. Ko Nasir kueth kɛ jɛ pan guic nɛ yɛ gua kueth kɛ Nasir thin. Okay. A jɛn gua kun nɛ bɛ rɛc la tuɔk thin kɔn kɔn nyit ga jiök kiɛ nyit Nasir ɛ ciɛk cakɛ ciɛk kɔn nyit Nasir kiɛ nyit ciɛ nyɛ lieth. Ɛŋu nööŋ nɔmɔ mɛ ba Nasir ben kueth ɔ kɛ politic kä Gaa-jaak kɛ yɛn nyit duaar a ci jiɛn a ci Gaa-jaak kueth ɔ community diɛn tɔ. Kiɛ kɛ Gaa-jaak bä kɔn ben kueth ɔ kä mɛn guic yɛn mɛn guic nɛ yɛ guic nɛ yɛ la ɔ kueth yɛn kä politic kɛ ɔ nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n tëë kä ɣa̱c ɣöö. Kä nyit kɔn ti ti dɛ wiɛl ti kui̱ nɛ kui̱diɛn, but cɛ nyɛ jany dee mi wä te kä middle of the nowhere. Mi ci na wä te kɔrɛ ŋuamɔ, then ci na wä luny cɔɔr ca wec ben kueth. So jɛn dee kueth ci na mɛ thiec nɛ nɔmɔ tɛmɛ ci na wä wun kɔr abɔ tu ku nɛ ben kä ɣöö okay mi ca jiɛk kɛ kɔn la nɛ yam kɔn nyit ga jiök diaal. But yɛn ti te kä politic ci ji̱th kun te kä te lat kɛ. Okay, ca na ruac cɛ ŋɛ dan kɔn i̱ di li̱ŋ tin li̱ŋ ŋuak get kä nɛ nɛ kɛ. So ɛn a ruac a ruac a lat a kui̱dä mɛn ŋa̱c ɛ ku go̱o̱c nɔn. So and then a guamɔ mɛ ti nyi ɣɔn kɔɔr ama pan ko cak ruac mɔ cak ɛ tok. Ɛn tɔrɛ jɔ tɔn. Ɛn tɔrɛ jɔ. Okay. Ɛ nyaret. Ɛ nyawɔk. Ɔ nyawɔk. So a guamɔ mɛ ci nɛ. Okay, yeah, no problem. Mɛ ci nɛ thiec a pan ko guic nɛ wɔ wiɛlɛ ca gam kui̱cɔ ca gam kui̱cɔ ca gam kui̱cɔ. The point is the way kɔn ni ŋun nööŋ kueth cɛ nɛ kä ba ga jiök ba kä ben kueth kiɛ ji̱ Nasir cɛk kiɛ ciɛ nyɛ liɛth in general ba Nasir kɛ li ba lɛ ben kueth. Kä guic nɛ nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n mi ruacɛ ruacɛ ran a iwuɔ. Kä nyit ti kɔ̱kiɛn a ti ten wi̱el ala nyit ti dhuaar a ti kun i̱ kɛ lɛ thiec ŋu ci Nasir lɛ wä nööŋ rɛc ɔ kä thok nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n kiɛ ŋu ci lɛ tɛth kɛ yɛ piny ɔ cia lɛ wä Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök. Ɛŋu la ko̱r Gaa-jiök ɛn Gaa-jaak ɔ ko̱ jɛn the point of question. And then te ina wä luny jɔk the point kä kɔ. A kɔn ni okay kun ɛ luny kä thori ɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk pan mi ca duer kä kɔ ko dɛn ɛ rɔɔda luɛk kɔ la kɔn kä rɔɔda dhɔra. Te ram bi lɛ kuëth kɛ jɛ la kɔn kä rɔɔda kɔn nyit Nathɛr. Ani ɛ kuan ɛ loc piny ram ku wä kuëth kɛ ɣöö nɛnɛ kun a wä kuëth kɛ duɔmɔ kua loc rɛc kua wä kuëth kɛ kɛ. So jɛn kun ɛ luny ɛ na rɛc mɛn an kan ɛ jek dee bɛ rɛc kɛ ɣöö ɛn puɔ̱n ɛ tiek ɛ juɛc. Ɛnɔ, but kɛ ɣöö wɛɛ jɛ bäl yɛn puɔ̱ny cia wä ruac ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ nya jɔ̱n ji̱n nya jua̱cni kɛ politic. So jɛ lɛl ilɛ nööŋ rɛc ɔ jɛ nɔmɔ la question kä kɔn. It's just a question mi dee luɔ̱c ni ɛnɛ, but kɛn wä ben ala luɔc. Cɛ wä ben ala gak ɛ nyɔk. Gua̱tɔn la wä ram mɛ ci yɛn a thiec. Dɔ̱ŋ cɛ yɛ wä luɔc kɛ wɛy mi dɔ̱diɛn mi cɛ yɛ luɔc kɛ jɛ. Ɛn ba bä luɔc ni, ba bä jiök ni nya jɔ̱n wä ɛn duŋ a yɛ wä. Thilɛ mi naŋ kɛ billion. Yeah, ciɛ loc agua bä nɔmɔ, ciɛ loc agua nɛn, yeah. Kä kɛn kɛ issue ni kiɛn ti ro̱ŋ kɛ kɛ. I̱ yɔ bä ji̱ raan mi ci rɔɔdu moc kɛ party mi ti thi̱n ba cu loc ni ji̱ la wä ji̱ raan mɛn cɛ, for example, let's say wä mi tëë kɛ ram mi ci duɔl lat kä ji̱ kumɛ. Dee ram mɔ dee loc ala wä raan kumɛ. Cɛ jɛn ni dee respond ala wä raan kumɛ. Cɛn dee wä ben wä ba ben wä jɛn ala ni kɛ i̱ ci nɛmɛ te nɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ diaal nɔ. Bä loc ala wä cɛ kɛ Salva Kiir party. Ɛ jɛn ni nɔnɔ min dee guic ɣöö ɛ na rɔɔdiɛn cu rɛɛk ala kɔn kärɔɔdan. Kɔn nyidi mi ci raan duɔl lat kɛnɛ ŋa̱th. Ca community ca bi wä mat community a kua lip raan. La wä ba mi ɛ party ɛ ca wä lat de la party, then bɛ pek ala party. Ci nɛy di kɔkiɛn kiɛ ji̱ wec. Ci kɛ bi wä nyɔk. Am area de ɛ wä der kɛnɛ, ɛ wä der kɛnɛ wek kä thaar ɛ wä tun. Cuŋ mɛ duŋ dä thuɔ̱k. Go̱r wä bä kac. Ya kä ci bi kac raar, cu kac raar yɔ kɔ go̱r wä bä riet ɛ ti thi̱n. Ɛn ci nya thɔn nya juany. Ca kɛ puɔ̱ny mi bi kɔn ci walɛ. Ɛn nɔŋ ni jɛ a riet di la an wee a riet ko tekɛ puɔ̱ny ran. Mi thilɛ ŋä puɔ̱ny mi cop thi̱n ba dhil ka̱m bä rɔɔdä woc. So jɛn guɔ̱mɔ dee la riɛmɔ ɛ wä mi te ji̱ kumɛ. Ruac na ji̱ kumɛ bi na ruac ji̱ kumɛ. Kä mi ruac na ji̱ IO bi na ruac ji̱ IO. Mɛ wä personal i̱ copɛ ci kɛ rɔɔdiɛ lot. Jɛn gua̱a̱mɔ dee mathin. So ɛn tämɛ bä wä lät, bä lät, and then bia show bia lɔ continue. Okay. Ya, yam ku bi nhial. Nɛ gɔaa, ɛn cɛ lar mal yɛn diaal, yɛn ni ti tɛrɛ jɛ. Mɛn bieu ni kɔn tin guic na. Tɛ guam, I think, ɛ thaar kä ni kä Norway guam, ni ɛ thaar wan kä Africa diaal. Ɛn ni na mɛ rɔɔdɛ wä gäk ɔ yɛn a kiɛ kä ca cien bi lɛ wä rɛy kɛ puɔn dɔ̱diɛn a kual ni kä ca. Duundɛ kiɛr kɛ Facebook kɛn a dik. La nyɔ. La La Kiir mi yɛ Kiir nyin wal bä ni raar kɛ yɛ kɛɛl kä bä but raar bä kɛ ni kɛɛl kä Africa bä bä ni raar la wä. Na lɛl in Facebook puɔ̱nyɛ, by the way. Cä yɛ lar malɛ la wä nɛ pan kä jɛ cä ji̱ nɛn ji̱n nya thɔn ni nyɛ lɛ bä ci bä raar. Cu nyan ciɛw ci nuŋ rɛc ɔ cu duɔr ben lɛl cu riɛ kulɛ bä lat nɛ nɛ cɛ nya jɔn ni cɛ ŋuɔk raar. Ciɛ nya jɔn Facebook kä kɛɛliw ca gaŋ ni jɛ raar kɛɛliw. Ɛ jɛn kualɛ lat, ɛ jɛn kualɛ lat cɛ ŋuɔk raar ko nɛ nɛ ca ji̱ yɔt kä cɛ cu lɔk a ɣɔt yɛn diaal. Kualɛ bä liŋ ni mi lat di nɛ nɛ cɛ ŋuɔk raar puɔ̱ndä mi ca yɔt nɛ nɛ la ŋa̱t di dɛ la rɔɔd a gɛk cua kulɛ bä liŋ nɛ lat di jɛ cɛ nya jɔn cɛ ŋuɔk raar cu nyan ciɛ ku ben kä lany. Ɛ dhɛn ɛ guam bä ta̱a̱ kä mi latdä ta̱a̱ kɛ lat mi latdä la ɔ cien ti cien ta̱a̱ lät. Cua ku ben cäŋ cua nyin kun cua ku ben guic. Ɛ la ɔ ma bä kɔn mi ku kɔn ruacɛ te. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ala social media ala ta̱a̱dɛ bec cɛ bɛc kɛ nath. Ɛn nyɔk ma la jak guec ɛn te. Mi thilɛ mi ci ŋä lot kɔn raan cɛ nɔ mal go̱o̱rä bä ben kä raan cäŋ kä raan nɛn ala wee cɛ ben kɛ nhiam la jak go̱o̱rä bä la parɛwdɛ. Bä la bä locɛ ci kaarɛ oke diɔk ko pac na thikɛ bec kä social media. Ci ji̱n nya thɔn ni nyɛ lɛ bä. Yɛn ɛ nyan ciɛw juak mɔ. Ala yɛn video ni ma la kɔn ka guic kä media. Ma la kɔn nyin kɔn guic la raan a luŋ ni wä bä rɔɔd naŋ thi̱n kɛ tit. La raan a luŋ ni wä bä rɔɔd naŋ thi̱n kɛ tit tëëkɛ ti la lat kä Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak ŋäc kɔn diaal guic kɔn. Ji̱n mi ci go̱o̱r bi rɔ naŋ kä duɔ̱ɔ̱r a dhɛn. Mi rɔɔdu kap cuɔ̱ŋ ko̱o̱c ji̱n mi ka̱n ni daap guɔ̱ɔ̱m mɔ. Ca ji̱ bun nööŋ from nowhere ba ji̱ bi nööŋ kä middle of this. As long as kan ce̱tdu kan mention ca Gaa-jiök ca kɛ kueth. Mi ca Gaa-jaak kueth ɛ video ndiɛn ca Gaa-jaak kueth thi̱n mi dee yɛ kuth thiecɛ tämɛ. Ɛ video ndiɛn kä nyiri da̱ŋ rɛw ca Gaa-jaak ca kɛ kueth thi̱n kɛ video ni kɔn guic kɔn kɛ tukdiɛn kɛn diaal ti lɛ rɔ̱diɛn kä social media duɔ̱ɔ̱r kɛ tukdɛ cär mɛ a wä tuɔk ɛ duŋ nyɛ ja̱ny dee. And then ci Nyalul ben bä raar cɛ nɛy diaal yɛ kɔn i̱ ci nyɛ ja̱ny ben kueth kɛ nyɛ ja̱ny ca kueth. Mɛn dhol tɔt i̱ cual i̱ kueth col inɛ nɛ i̱ boyfriend mi ji̱ di̱n pay jek. Cɛ nyɛ ja̱ny ciɛ kueth. A guɔ̱mɛ ɣän ci Nyalul bä raar video Nyalul ɔm bä cä jek cä ciɛɛr bat cä thɛ tam kɛ cɛ ni̱n diaal ti ka̱n a guic ɛn video i̱ tuɔk kɛ video ni. Ɛ video ndiɛn kɛ ɣöö kɔn banɛ ruac kɛ ɣöö nɛ dhɔran kɛn Gaa-jaak bä gɔaa ɣöö dee kɔn kɛ luäk. Te nyan ciɛ thi̱n nyɛ nyal Gaa-jaak. Ji̱n bä a ji̱n ciek kä Gaa-jaak. Ɛn bä ɛn ciek kä Gaa-jaak. Kɔn naan diɔ̱k ɔ ti̱i̱n te dee raan raan mi tëëk ram mi lät kac dee lar ɛ ti kɛ kac ci na dee dual kɛ jɛ ɛn liŋ yɛn ɛ te. Ya dee lar ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ciɛ tok ɛ ji̱n. Ca duɔ̱ɔ̱r bo̱o̱lɛ dee kɔn ɔ da̱k kä media dee wä däk pa̱ny ni kɔn ciɛ go̱o̱r kɔn rɔ kɔn. Mi lɛ na rɔ kɛn la thok la nyi̱t cia kɛ dɛp. Kɛ thok in di̱t nyan ciɛ wä mɛ nyi maar ba la̱rɛ. Ala video du ji̱n nyɛ lɛpä la tuk dɛ ka̱n jek. Ɛn cä ben jiäkni ɣöö ruac ji̱n nɛnɛ ana ci wa kueth nyier Gaa-jiök. Wɛl nyier Gaa-jiök ci kɔn kɛ bi lo̱k kä ci kɔn nyier Gaa-jaak ci kɔn kɛ bi lo̱k ram mi ci jiäk bi wä kueth inɔ. Ɛ raan rɛy ni jɛ piny kɛ ɣöö thil mi ci raan lot. Ala kɔn ala mi nanan kɛ kɔn cuanɛ jɛ wa göönɛ banɛ jɛ nöŋ pa̱ny ni kɔn kɛ ɣöö nɛmɛ nöŋ yɛn ni jɛ kɛ tit. Mi wä nakä thok kɛ ji̱ kɛ tin kueth ɛn nyɔk mɛ ta̱a̱ ka i̱ ɣöö ka̱n mi kueth kɛ cäŋ kɛl bä raan kueth kɛ tɛnɛ mɛ nɛnɛ ka̱n mi kueth ka̱n mi kueth kɛ nyin politik wä politik ci ɣöö den a kueth. I̱ muɔɔr i̱ guur i̱ dhɔrun ci jɛn. Ɛ ram min go̱o̱r raan rɛy tëëk kädɛ ni wän. A jɛn la wa no̱o̱ŋ tɔ diaal tɔ̱ni. Mi ba raar tëëkɛ mi ba bä lat kɛ kui̱ a i̱ ɣöö ba bä loc kä tëëkɛ ram mi ci challenge ci lat ba bä luɔc jɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Cäŋ a within kɛn ji̱ a i̱ ɣöö mi ci raan kac mathin dee bä jiök i̱ ti kɛ kac. Ci politik ɛ ɣöö bi naar ɛ kueth kä yɛn ci yɛn ɛ lan i̱ guaak a thok dun kɔn i̱ thil nɛy politik why bi yɛn ciɔn mi cɔal i̱ Gaa-jiök wä lo̱k kä kɛ yɛn Gaa-jiök mi ti kɛ gat mi cuer la kɛk du la tëë raar mäni muɔlä. Ciɛ bi la riŋ wi̱c ca ŋɔ̱ɔ̱k kɛ kä gat ji̱n ca i̱ dap in gua̱a̱m mɔ mi tëëkɛ nɛy ti jiäk la kueth. Ala wee kɛ nɛy ti kɛ la kueth pa̱nykiɛn tɔ. Kä ca ji̱ dap kɛ kɛ a ba kɛ wä ba bi Gaa-jiök kiɛ ba kɛ wä ba bi ji̱n Gaa-jaak ba kɛ wä ba bi Gaa-jaak why bi ciöt wä lo̱k kä ciɛ jɛn ji̱n Gaa-jaak kɛɛl mɔ. Min tek kɛ wä nɛnɛ ca ciöt ka̱n ɛmɛn thi̱n wä ca wä Gaa-jiök Gaa-jiök a män Gaa-jiök te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a män Gaa-jaak te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä social media ma dee kɔn ji̱ kɛ luäŋ mi kum kɔn kɛ a dee kɔn a wä luɔc ciën yi kɔn bi kɔn ben gaak kɛ jɛ mi nan nan mi nan kɛ kɔn. Dee kɔn a wä no̱ŋ ciën dan kɔn nɛy ti cɔal nyier Gaa-jiök bi kɔn a wä no̱ŋ ni ciën dan. Inɛnɛ banɛ rɔɔdan bi luäk dee kɔn luäk ben tok kɛ walɛ. Kä ca kɛ tok ni kɛ 2013. Ikɛ tuk ko̱r Nuääri kɛn Ja̱a̱ŋ kuɛ na cɔl ko̱r Nuääri kɛn Ja̱a̱ŋ. Kuoth Gaa-jaak rɔ kɛn Gaa-jaak mɛ ci rɔ wä dui̱r la wa jiɛn kä IO, from IO to zero level. Bi na rɔ bin kueth ba cieŋ kɛ li̱w ba kɛ bin kueth. Kä ci jɛn wɛy puɔl tikä kɛ ɣöö cäŋ ni Ja̱a̱ŋ mi guic kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ ci kɛ rɔ nhɔk kä social media. But politic cualɛ politic. Bi na wä kueth ala politic mi ci wä jek ci wä ŋuɔ̱k raan ciek and that person bi kueth ni puɔ̱nydɛ ciek. Ci na wee community Gaa-jiök, community Dinka Nit, community Bor, community Barkadhal, thilɛ kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ni. So mi kɛ yɛn i̱ ti go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɛ kɔn luek cuarɛ ro̱o̱dun no̱o̱ŋ problem. Cuarɛ problem no̱o̱ŋ puɔ̱nydun mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia na luek ɛ lo̱k yɛn biɛt. Mi lo̱k yɛn ɣöö bia biɛt ɛ puc ciöt mi cual i̱ Gaa-jiök. Ji̱n nya thɔn ni nyɛ lɛpä kɛ nya jɔɔc can cikɛ yɛn i̱ ti dee lo̱k. Kun i̱ ti la why bia. Cɛ lany bi dɔ̱ŋ wä yɛ gua̱a̱t tɔɔt mɔ cɛ na liɛŋ go̱o̱r wä dee liŋ. Ta̱rɛ jɔw tɛ kiɛ ta̱rɛ. Tirɛ jɔ ba la jɛ ŋokɛ la jɔw dɔ̱ ŋokɛ. Jɔw dɔ̱ ŋokɛ jɛ la thok jɔw dɔ̱. Jɔw dɔ̱ ŋokɛ jɛ la thok. Ba ila rɔ jɛn ci nɛ Gaa-jiök ci nɛ kɛ dee lo̱k kɛ kɛ jɛ jɛn gua̱a̱m la rɔ ban nyuunɔ. Okay, okay. Alan la duel a tëë kä basement la wä nhial jɛn gua̱a̱m tɔ wifi ti la rɔ da gɛk. La dee ni wä kɔn. Cuanɛ mi nanan cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ pa̱ny ni kɔn ko̱n nɔmɔ Gaa-jiök Gaa-jaak ci kɔn bɛ lo̱k kɛ 2026. Tëë thi̱n wal. Ɛn bä ka̱n ben kä Africa tëë thi̱n nɔmɔ. Cuanɛ jɛ wä no̱o̱ŋ kä ji̱ kä ɛ banɛ ben ka̱p rɔ̱ ka̱n bi ben gak ni kɔn kärɔ̱ kä media min dee lat. Kɛ ɣöö yɛn lat yɛn ni gɔaa kɛ thokdun ɣöö cikɛ yɛn ji̱ politic kä. Cikɛ yɛn nɛy ti tekä politic. Raan gɔaa wä bi gaak kɛ raan kɛ kamdun yɛn jɛ bɛ yɛ wä lot mi ji̱ ram mi luäŋ raan luäŋ raan nɛr mɔli. Luäŋ raan ala wä nɛnɛ cuarɛ raan luäŋ. Ci jɔw nyɔk ak bal. Mäni Gaa-jiök ya cieŋ. Mäni Gaa-jiök ya cieŋ mi ci tekä lany liŋ yɛn a te. Jɔw de luny jɔk. Mäni Gaa-jiök, mäni Gaa-jiök ya kä mi a ni nyuurä kä Wulaŋ wala tëë kä Nathɛr wala tëë wherever tëë thi̱n ca Gaa-jiök, including her. A wä ba dhil kueth kɛ wä cɛ bä raar nɔmɔ wä ci na bi kueth bi na pek kɛ pa̱nykiɛn. Ɛnɔ ɛn mɛ la my question mɛn dee kulɛ ŋok jɛ riet ɛmɛ kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r wä bä yɛ la ka̱m cam. Ɛ video diɛn ɛmɔ ca kueth ɔ mi ci nyit kueth thi̱n nyit kɔn Gaa-jiök mi cikɛ kueth ɔ nyit Gaa-jaak ɛ video di diɛn kɛ ɣöö video ni di I think ci ka diɔ̱k diɔ̱k diɛn dɔ̱ŋ dee a mi ca lo̱ny an ciɛ thiaŋ nyalul kɛ ɣöö thiaŋ ca thiaŋ kä nɛy. Pan bakä kä nɛy. Ɛ video diɛn. Inɛnɛ nyɔk ɣɔ̱k kɔn Gaa-jiök gua̱n ɣöö lɛ kɔn ŋuak lɛ kɔn ka deny. Ba lar niɛ kɛ riɛt ɛmɔ kɛ kɔn ŋäc kɔn ruacnɛ kɔn gua̱n ɣöö lɛ kɔn ŋuak deny. Kɔn tɛmɛ kɔn Gaa-jiök a kua lar cɛk ni lɛ that kɔn gua̱cä. Ni ɛn mɛ cä lɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ cä lɔ̱ŋ. Thilɛ community mi dɔ̱diɛn mi gua̱cä ji̱ kɛ rɛc a gɛr Gaa-jiök ɣöö te Gaa-jiök rɛc ɔ ram kɛl kä ruaadɛ dɔ̱ŋ jɛ di nɛn kä community kɛl ɔ te rɛc ɛmɔni. Ɛŋu mi ci kɔn lɛ la lɔ̱ŋ? Mi ci nɛy diaal lɔ̱ŋ dee kɔn la lɔ̱ŋ ɛn politic kiɛ ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ jɛ mɔ tɛɛrɛ Gaa-jiök kärɔɔdiɛn kiɛ tɛɛrɛ kɔn ciɛ nyɛ liɛth kärɔɔdan mɛ daa wi̱el inan i̱ ciaŋ kä Facebook kɛ politic kiɛ kueth. Mi bi nɛy ben thiec a walɛ kɛ question na lɛ na ŋua̱ŋ kɛ riet kɛ riet ɛ pay na ruac thi̱n ciaŋ ɛ dan mi bɔkɛ nɛy raar. Pay na ruac nyit Gaa-jaak ciaŋ ɛ dan kɛ ɣöö kɔn ci kɔn a biɛt. Ciɛ jɛn ci kɔn a lɛ la moc kɛ bi riek bi na lɛ biɛt. Ci kɔn a thil ram kɛl mi la doth kä lany cäŋ ci nɛy diaal biɛt bɛ lɔ duɔth kä ruac. Kɔn mɛ thiec nɛ yɛ nyit tekɛ kä lany kɛl liw nyɛ yieen kä nɛ nyɛ kiɛ riek tekɛ kä lany kän kɛ mɔ lɔ̱ŋ. Diɔ̱ɔ̱diɛn nya kim jak kä ŋa̱t kä Europe dun ɛmɔ. Bä ciötkiɛn bä kɛ kɛk. Ma wi̱el kɛn ɔ lɛ kɛn ɛ ɣöth wanɛ bi na ɣöth wanɛ ba mɔ lat bi na ɣöth wanɛ ba mɔ lat. Ciɛ jɛn duŋ nyɛ jany dee pay rɔɔdɛ ka̱th ji̱ kɛ nyit kä Facebook ciɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ video ni. Nyɛ jany dee wëë gɔ̱a̱r kɛ ŋu wëë gɔ̱a̱r ni ɛ kɛ ɣöö te na kä Facebook kɛ ɣöö kɔn guic kɔn kɛ di̱n kɔn diaal kɔn purɛni. Cu nyɛ jany juɛ duundɛ nɔmɔ kulɛ wä gɔ̱r kɛ ɣöö kɔn lɛ kɔn ruaak gɛɛr la duɔ̱ɔ̱r ɛ gɛɛr ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi duŋ nyɛ jany kulɛ ben cu video ni tɔ̱ juak nyɔk ɛ päl cu na ɣöth kɔn nyɛ jany. An kuɔth ciɛn mɛ bä ɣä raar ɛ nyɛ lua muɔ̱ɔ̱n. Okay, kɛ ɣöö ŋɔak guɛc kɛ kɛ ɛ nyɛ lua muɔ̱ɔ̱n. Ɔ nyɔk kɛ jiɛn. Ca cancel network dɛ. Nya yaŋ nyɔk rɛ jäŋ ni. Go ahead, kɔ liŋ ji̱ piny. Ɔ kɔ liŋ ŋa piny ya. Ɛ kuɔth cin nya muɔ̱ɔ̱n nyɛ luaak. Gua̱th ɛ cik ɣöö rom thi̱n kɛn nyiti kɛ ɣöö gua̱th ɛ kualɛ tuuk ga̱a̱c. A gɔ̱a̱r nyɛ yiɛn. Mëë wëë raan gɔ̱r kɛ tuuler. Mɔmɔ cin thok dɔ bä lɛ ya̱th thi̱n kɛ ɣöö raan mi ci kuänh ji̱n cɛ go̱r bi kuänh ca lɛ raan bi yɛ lɛ wä la̱r. And then ɛ gua̱a̱mɔ ci nyɛ yieen cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ gɔ̱r kɛ kui̱ nyɛ luaak. Kueth kɛn kɛnɛ nyɛ luaak ɛ nyɛ yieen nyɛ luaak mɔ cɛ lo̱k kɔn nyɛ jany dee yɔm ɛn te nyɛ yieen kɔn nyɛ jany dee kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ wee nyɛ jany dee wee kɔr mɛ cal ŋuɛ kɔr cal thol diɛɛr. Ɛnɔnɔ. Kuecä mɛ ci nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n ɛ nya yaŋ kuecä mɛ ci wä romɔ kɛnɛ nya lul. Kɛnɛ nya lul. A liŋ nɛ ya. Ko nya lul tëë kɔr cal thol diɛɛr gua̱a̱th ëë wëë duŋ nyɛ jany dee mëë wëë loc thi̱n mëë ca nyɛ dee jany dee mëë ca loc cal thol diɛɛr. Cal thol diɛɛr bä känɛ kuëth ko ni riet dee dan bä ca dee loc dee pal wä. Ɛnɔnɔ ko jɛn ɣöö tëëkɛ cɔw da̱rɛ wä kärɔɔdiɛn simple case like that cɛ cu lar cɛ cu päl ko dhɔl kɔn bä lɛ känɛ lar i̱ rɔ kɔɔt kɛl ba päl ko guic kɔn kɛ ma kɛn nyɛ dhɔli. And then nya lul cɛ wä thi̱n. Mëë nya lul wä kɔr cal thol diɛɛr ɔ ci nya luaak muɔ̱ɔ̱n mɛ ci nya luaak muɔ̱ɔ̱n lɛ wä ɣöth kɛ jɛ kɔr nya lul ɔni. Jɛn kan ŋa̱c ɔ ci nya lul wä tekɛ video ci nya mɛ nya rik rɔɔdɛ nyɔk ɣöth. Cikɛ wä kuëth nyɔk gua̱th ëë ku nem Nathɛr kuël ɔ bä raar thi̱n. Okay, bee kam ŋa, bee kam nya Kiɛɛr inyɛ luaak kɛnɛ nyiri da̱rɛ nya lul kɛnɛ nya Kiɛɛr ik. Okay, jɛn gua̱a̱ wä nem bä raar thi̱n. A jɛn ëë kualɛ wä bɛ rɛc pan kɛ wä duɔ̱ɔ̱r tuuk ɛ ɣän. Ëë kueth cin mi thiecä ni jɛ. Ɛŋu nɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jiɛn kä politik ɛ bä ben kä Nathɛr ciɛ ji̱n nyɛ luaak ɛŋu lɛl Nathɛr lɛ ben kueth ɔ. Kä yɛn kueth yɛn kä politik gua̱a̱ mɔ. Kä nyiet di kulɛ jiɛn nyiet ga jiɛ wa community dun kueth yɛn nyiet ga ja kiɛ jiɛn ji̱n nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n bi community da biɛ lɛ ben kueth. Ɛŋu lɛ community, ɛŋu lɛ community lɛ Nuäär duɔ̱ɔ̱r ɛ lat ɔ bɛ ben jiɛn bɛ ben ɛn ap kä ji̱ Nathɛr. Why? Kueth ci nɛ thiec nɛ pan bat ca duun ɛ ca cu gak raar. Ɛ jɛn nɛ kɔn wä nɛ pinic pan. Ni jɛn ɛmɔ da ŋa̱t mɔ ɛ puc mi lɛ waŋ nath ɛ bɛc kä lɛ pa̱ny nath ɛ bɛc lɛ ruac ni tha̱a̱ŋ nath lɛ kɛn ka ŋɔ̱ŋ. Ba tha̱a̱ŋ nath cikɛ yiër kɛ ɣöö cikɛ nɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ li̱eŋ kɛ te jiäk kɛ ɣöö kɔn nyir Nathɛr ɛ tɛ cäŋ lat kɛn mi tɔt. Ba wec ci nyir Nathɛr cikɛ te nɛ kɛ la tekä Facebook tɔ la kuänh kɛn. Nɛ mɔ la tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋɔ̱ŋ ɛ yes mi gak ni raan personal kɛn raan thilɛ problem dee yɛn gak ko̱ŋ gak mɛ ca bi pen bi na yuk dɔm ɛ puc kä Facebook. But mi ɛ mi lat ɛ kɛ community mi cɔal i̱ politic mi te ram ɛ kɔ duŋä dee. Ani ca na dee la ben kueth kɛ ni nyuur din ba wi̱c kɛɛliw ba lo̱k kueth ni dee wec. Guec Nathɛr ma kuan Nathɛr ma ni ŋun Nathɛr ma ni buath Nathɛr ba kɛ lɛ wa nööŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ jɛn ila nɛ pan kɛ kɔn ɛ nyan ciɛw ɛ ruac ŋa ruac ni luaak muɔ̱ɔ̱n video de ja̱. Man nyan wi̱rä. Man nyan wi̱rä. Man dan ci ruac ci tok bat kan nyɔk liɛŋ kɛ wä nɛnɛ cä te kä ŋa̱t ci network ci jiäk kɛ wä ta̱a̱ tɔ̱ ɛ thaarɛ wä te kɛnɛ kɛ wäär. Ala wä ci ruac ci lar nɛnɛ gɔaa ni ɣöö lɔ kɔn ŋɔak ɛ deny. Thilɛ deny mi cɛɛt kɛ jɛ ɛn ruac ɛ latdä. Latdä ni ɣöö kɔn mi ci raan deny ni ɣöö diɛ kuɔ bi nɛy ben thiec ji̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ŋu mi ca lat ɔ ni kä guic kɔn kɛ video ni jäl kɛn ciɛ mɛ cäkɛ cu kuɛn ɔn tämɛ ni jäl kɛn kɛn video ni kuɔ ci nɛy baŋ ci nɛy dee ba lat ni thilɛ ram guic video ni. Abakɛ a thiec kä kɛ ɣöö nɛnɛ ci thiec nɛnɛ ci loc nɛnɛ la kɔn ŋɔak min gɔaa kä kɔn ɣöö la kɔn ŋɔak deny. Ala video ni ben ji̱ jiök nɛnɛ before kɛn kɔn kɛn lat kɛn tɔ diaal a tɔni bi loc kä video kä video nya lule wee kä cal thol diɛth kɛ jɛ ku mi ɛ cal thol diɛth thilɛ kɔn mi go̱r kɔn thi̱n. Mi ɛ duundɛ kɛn nyɛ luaak Kiɛɛr mi tëëkɛ gua̱a̱m mi cɛ nyit Gaa-jaak mi cɛ kɛk thi̱n. Yes. Bi nyit Gaa-jaak bikɛ bä raar bi kɛn answer mɔ bi kɛn a bä loc ɛŋu ca Gaa-jaak kueth a nyit Gaa-jiök ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Mi ca nyit Gaa-jiök kueth a nyit Gaa-jaak ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɣöö bikɛ bä raar bikɛ nyit Gaa-jaak bä loc. Kɔn nɛy tin kɔn ɛ jek raan ɛ cɛ bi kueth kɛ raan ni bɛ community kɛɛliw bɛ wä maric. Te ram mɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ derɛ biɛt kɛ biɛt mi ci dhiɛn wä nɛnɛ dee kɔn go̱o̱r wä dee kɔn rik dee kɔn nööŋ kärɔ̱ kɔn. Ala nyan ciɛ mɔ bakä jɛ. Kuan duŋdä kɔn thuɔ̱k bi kulɛ wä kä nyan ciɛw. Kan wä kä nyan ciɛw dä. Lar ni jɛ example. Liŋ mɔrɔ kɛ tam la liŋ. Ya mɔrɔ tam bi liŋ. Nyan ciɛw mɔ bakä jɛ lar ni wä nyan ciɛw nyimar. Mi tëëkɛ mi dee kɛ rom cieŋ kɛnɛ nya lul. Ɛn kula waydɛ. Cɛ gua̱a̱r dee kɛ rom kɛ duŋ nɛn kɔ̱kiɛn ki luäk. Video gua wo ba guic a gua wo nɛ video yi thok tëëkɛ mi lät cäŋ ni nya lul mi jɛn kɔn nyan ci nyan dɔc diɛ bɛ raar kɛ jɛ. Kɛ nyan ci nyimar. Tiɛŋ ni kɔn jɛ den marin kɛn nya lul kɔ marin nya lul daa wo kɛ nyir ci nya guäk kɛn nya lul. Nyan ci nyimar. Mi tëëkɛ mi guɛcä mi dee kɛ wä nööŋ kɛn nya lul derɛ wä jiɛn kä ji̱ kɛ tin dee kɛn a lat kɛn kɛ nya lul kɛ jɛ dee wä nööŋ kä nyan ciɛw kiɛ dee nyan ciɛw rɔɔd wä naŋ thi̱n dee nyan ciɛw dee luäk. Ala thoŋ mi dee thi̱n a ruac mɔ. Muɔ nakä thok ala video kä nya lul kɛn ɛ loc nya lul cɛn a dee ɣɔr. Kɛ nya lul tëëkä media cäŋ kɛn ɛ wäl dee ruac kɛ dee kɛ lo̱ cäŋ kɛ ca dee ɣɔr jɛ. But video kɛn ɛ video kɛn ɛ kɛt kɛn ɛ tuɔk kɛ nhiam Gaa-jaak. An kan a lar nɔ nyɛ ɣɔk an luɔcɛ ji̱ duŋdä ci jiɔ an video nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n cä nɛn video thiecä kä kɛnɛ nyɛ Kiɛɛr riɛk duŋ nyɛ Kiɛɛr riɛk cä nɛn. No ci kɔn mi ba lar ni luk. La ni ɣöö min ci lar wändɛ duer cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö guic kɔn kɛ video ni nyɛ kiɛɛr yɛ video de cɛ guic nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n video de cɛ guic. Thiec dee la ɣän nööw thiec dee la ɣän cä nyɛ kiɛɛr cä nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n cu thiec nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n ɛ. Ɛŋu lɛl Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak lɛ wä nööŋ thi̱n ɛ bi ji̱ Nathɛr bikɛ lɛ ben kueth kɛ nyi dee Nathɛr jiɛn tɔ̱ wa Gaa-jaak kueth thiec dee la ɣän kä video dee mëë thiec ɛ nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n kɛ nyi dee Nathɛr jiɛn tɔ̱ wa Gaa-jaak kueth bikɛ kulɛ wä loc kiɛ ji̱n nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n jiɛn ɔ bi nyi dee Nathɛr bikɛ ben kueth. Okay, thiec dee la ɣä thiec ni nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn a lat bä, ɛ jɛn a lat bä. Ɛ jɛn a lat bä ni na mɔ. Bi kulɛ wä la ni wä bi kulɛ nya lul bi kulɛ nya lul kä jɛn a lat bä. Liŋɛ di, ɛ jɛn a lat bä. Ji̱n thil i̱ politic mi ti thi̱n, ciɛ jɛn. Nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n mi kueth nyir Gaa-jiök in tekä politic. Nyir Gaa-jiök in tekä politic, bi kɛn nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n bɛ luc ala wä tekɛn kä politic. Liŋ yɛn a tɛmɛ ciɛ gäm jɔw tɔ. Ɛ liŋ nɛ. Ɛ liŋ nɛ. Ya. Bi kɛn nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n bɛ luc ala nɛy tekä politic. Kɛ ɣöö ca Gaa-jiök kueth kiɛ ca Gaa-jaak kueth bi Gaa-jaak ci ma nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n kä ci ma rat diɛn bi wä nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n ɛn kueth Gaa-jiök kiɛ min kueth kɛ kui̱ mi wa Gaa-jaak kueth kui̱ bɛ bä raar bɛ bɛ loc. Ɛ ɣän i̱ duɔ̱ɔ̱r a ca nuŋ cieŋ ala wä nɛnɛ bi na bi lot kɛn kärɔ̱kiɛn cieŋ. Okay, kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee deny kɛ jɛ. Wee liŋ. Wä nɛnɛ go̱o̱r ni jɛ bä nyandun bä ɣɔɔ dee cu loc ni video dun. Ɛ la kɔn, ɛ la kɔn ŋäc yɛ thilɛ video mi luɔc yɛ kɔ nyɛ yɛn cɛ loc, cɛ loc pan nyɛ yɛn mɛ päl nɛ mɔ ci nɛ loc cɛ loc pan nyɛ yɛn kɛ ɣöö ciöt ɔ da̱rɛ wä ni ŋäc yɛ cɛ gɔ̱a̱r wi̱i̱ video dɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ nyɛ läpä kɛ nɛ nyan ciɛ ba bɛ respond kɛ mi wiɛ ba̱ny jɔkɔ nɛ mɔ nyɛ yɛn already cɛ video da cɛ loc. Ci nɛ loc ɛn video kä nɛ loc ɛ jɛn ku nyan ciɛ wä lɛ come to the point. Jiökɛ kɛ nɛ mɛ ciɛ jɛn bi na lɛ jaak kuäthä. A ku duɔth mi piny mi cɛ pak can rɔɔdan bi lɛ luäk bia nɛy luäk kiɛ bakɛ yɛ luäk a ku duɔth piny thɛra mi lɛ wä kuëth kɛ jɛ ca ɣer rɔɔd wä di ɛn kuëth. Either ci riet thin kiɛ ken yɛ riet. And then thɛra mi kuëth kɛ nɛ ŋak ca solution ca jɛ wä. Nyalul cɛ lat di ɔ. Nyalul cɛ lat di ɔ. Ni ɛn nyan ciɛw mɛ ca duec kä ko nyan ciɛw kanɛ nɛn ɛn video wala min ti min ca lɛl wala kanɛ nɛn. Nyalul video de ta guic de mɛn min ci niɛn ɛn a kɛ thuk liŋ niɛn a cɛ thuk ko cɛ lar nyɛ lɛ bä thilɛ mi jiɛŋ mi cɛ lat kä video de. Puɔ̱nyɛ lɛ bä. Thilɛ mi jiɛŋ mi cɛ lar kä video. Kuëni mɔ ɛn thiecni nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ ruacdä bä mɛ ruacdä wëë kä ji̱ bä. Ruacdä bä wëë kä ji̱. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n nyɛ lɛ bä. Kɛ ɣöö ji̱n mi lat jɛ ci tekä politic ti kä nyin kut kɔn lɛ di lat ruac luaak Kuoth mi naan ti thi̱n. Mi kueth kɛ Gaa-jiök, Gaa-jiök kɛ Gaa-jiök. Ca bä gak nyɛ gɔɔk because community la rɔɔdu a thiec thi̱n mi ji̱ raan community a. Kɔn a ca na ŋuan nöŋ a jual a bar bar ba community ni ba kɛ ben kueth kɛ jɛ ma bi na thiec din. Kɔ mani ɛ kɛn nyit community dan kɔ kiɛn tɔ̱ ni lɛ kɛn a bä rɛc bikɛ thiec bi kɛn a bän ka̱n bä. Kɔ ŋu thiec na rɔɔdiɛn ŋu la cua rom ni kɔn kɛ Gaa-jaak ɔ ci Nuäärä dɔ̱diɛn cikɛ rom kɛ Gaa-jaak, why? We need to ask ourselves. Why ŋu la rom ni kɔn kɛ Gaa-jaak kä ci kɔn Gaa-jiök kiɛ nyin di Nathɛr tekɛ kɔ political. We need to ask this question, why? Ala kä ci kɔn Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak ŋi̱eny tɔ̱ni, why? Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök. Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök ala duundiɛn. Ci kɔn bi bä cɔr nɛ. Mɛn di lat. Ci kɔn bi bä lat cɔr nɛ. We need to ask that question. Ci jɛn banɛ bä luny in Gaa-jaak. Ci guayl na nyieny thin mɔ duam wa wä nɔ der mi la Gaa-jiök ɛn Gaa-jaak nyieny thin ni kiɛ te ci kɛn kɛ kuël kä rɔɔdiɛn a kuayä kɛ kɛ cien thin. I didn't know, that's why I'm asking. Ladä ni media mɔni, ladä ni media mɔni ci kɔn kɛ bi bä kɛc kɛ 2026. But then bɔn jɛ cien Gaa-jaak ɣɔri ɛn ciɛ Gaa-jaak ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö ɣän mi bi käny. Mi ŋut kä Gaa-jaak bä ka̱n a ŋa̱c. Riet ɛ wän cä loc thaar an ci kuën kɔn wän kɛ nyan ciɛ wä nyɛ nyal Gaa-jaak ɣän kɔn ji̱ kɔn man Gaa-jaak ciɛ jɛn ɛ ɣɔar ciɛ jɛn ɛ ruac kä ɣän ruac in general kɛ ɣöö Gaa-jaak ciɛ yɛn ɛ kɛl a ɣän nyɛ Gaa-jaak bä tuc ciɛ ɣän nyɛ ŋa̱t kä cieŋ ɛ ɣɔr kɛ ŋa̱t kä cieŋ ɛ ɣɔr bä. I'm just ask the question wä ŋun Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak ɛ rom ɛ kɛ ɣöö kuay mɛn ci Gaa-jaak ɛ tɛr kɛn Gaa-jiök. Kɔn ni ɛ kɔn mëë te nɛy wi̱i̱ni kɔn ti kä nɛy mä nyieny kɛn ciɛ Gaa-jiök kɛn ciɛ Gaa-jaak ɛ mi ci mär nyieny. Kualɛ kui̱ni mi lɛ gat ɛ nyieny ɛ kɛn ɛ dɛ kɛn Gaa-jaak kɛn ɛ Gaa-jiök. Ba thilɛ kɛ wi̱i̱ni kɔn ti. Ŋäc yɛn ɛ. Nyan ciɛ wa ba kä ji̱. Wër kä nyan ciɛ. Ca wɛɛrɛ tɛ nɛ mɛ kɛn ɛ bak wa mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ya idiɔ ɛn keri ji̱ ni̱n di. Ka ni ɛn keri ji̱ ni̱n. Mi ci keri mi ci kulɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ ni ku mi ci mi ba lɛp cä lo̱c ni̱n. Ka niɛn ca jiɛn ni ŋän lɔ ni jiɛ rɔ wa cuni lɔ kan dee kulɛ ben dɔ ben pal piny ka caŋ niɛn ni mun wa ni mi tuɔk rɔ kiɛ ka niɛn. Puɔ̱nydɛ buɔlɛ lät la cä cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ puɔ̱nydɛ ril. Okay. Lät la lät bɛ cuŋ guɔmɔ. Cɛ thuɔk ɣän ɛ riɛt ɛ kuaŋ ɣɔk ɛ nya jɔn bia cu thuk ɣän thilɛ ram mi luny kuäth ɣän ɣän puɔ̱n ɛ ciɛn bä raar kɛ video thilɛ nɛy ti bi ben kuëth kɛ ɛ nyiri ci nɛy kɛ nɛn bä cikɛ explanation ni kiɛn ci kɛn kɛ nöŋ rɛc. And then ca jek ɣöö thilɛ ram bi lɛ ben kuëth kɛ jɛn kuëth ci nɛ mɔ kä ruaadɛ. So we refuse this kuëth, thilɛ ram mi go̱o̱rɛ nyɔk ben kuëth kä nɔmɔ ni ram mi lɛl wä ben yɔk kɛ jɔk kä mi dɔ̱diɛn bä raar lɛ ben jek ala jɛn. So to me, I'm not coming back kɛ ba ben kuëth kɛ na, but cɛ thiec kɛ kuëth cɛn. That's it. And then mɛn cɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ wä turn around. And then ci nɛ cu guic bä ɣöö thil ram bi lɛ ben kueth ɛ jɛn ɛ Nyan Ciɛw cɛ ɣier bä ni pan cɛ la ni kɔc. And then yɛ luc rɛc bä ni jɛ ba la ni kɔc. Ca thuɔ̱k. Cɛ ram mi luny jɔk mi bɛ ben kueth kɛn ni ŋak. Ba kä Nyan Ciɛw. Yeah. La Nyan Ciɛw. Ji̱n Nyan Ciɛw. Ji̱n ca ji̱ dap kɛ na kɛl. Ji̱n ca ji̱ dap kɛ na kɛl. Thilɛ ram mi dee kac nööŋ tɛ dee ji̱ bi jiök nɛnɛ Nyan Ciɛw iŋu ci nɛmɛ lɛl ɔ ci dee lɛl nɛ ci ji̱ raan guɔmä kä ti kɛ rac kɛ di ruac kä mi di lat ala ji̱n. But ni mi nanan ci dee nööŋ rɔɔdu. Ala ga jakɛn ga jiök ba lat ji̱ nyɔk. Ɛ ji̱n ca ji̱ dap ɛ Nyan Dɔc Tɛr, ca ji̱ dap ɛ Jɔc Car nɛy da̱rɛ wä tɔ̱ thilɛ ram mi bi nhɔk thilɛ ram mi bi lo̱k. Mi kueth ga jakɛn ga jiök ala video du mɛn ci lat mi dan. Ɛn kan jek mɛn mɛ ci ruac thok dan ɛn tɛ lɛn wä wä kä dulu. Ciɛn ca jek ɛn video. But video yɛ pan kä nɛy. Jɛn mi yɛ pan kä, jɛn mi yɛ pan kä jɛn tɛ ko ci ya video yɛ pan kä jɛ, jɛn mi ca pan kä jɛ. Ai. Ci Muɔ̱ŋ Nyalul kä video dan bä wa ci Muɔ̱ŋ Nyalul. Ala na mi kɛ na ji̱ video ci lɛl pan kä nɛy ca pan tɛ kä nɛy ko ɛ thaar mɔ kä thaar diɔk tɛ diɔk jɛ. Ala na mi kɛ na ji̱ cieŋ ci na dha go̱o̱r bi na wä rum kɛ jiök na la raan a go̱o̱r bi wä rum kɛ raan kɛ jɔk randɛ. Ala jɔk diɛn cɛ kamdɛ kɛn cɛ kɛ raan. Ala politik mɛ ca tok ta̱a̱ ni kä Africa ka̱n ben kä Western world mɛ. Mi ca tok ram kɛl. Cɛ wa pädɛ piny thilɛ ga jiök thi̱n kɛn ga jak. Ɛ cäŋ tuɔɔk ɛ jɛ ji̱ ben tiɛw kɛnɛ ji̱ keny. La ben pädɛ piny thɛ ɛn ɔ bit la bɛ ben ɣöö ga jiök ga jak. Kä raan mi ci jek ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɔ ci rɔɔdɛ bi naŋ thi̱n kɛ ɣöö ci go̱o̱r bi rom kɛ ram mi la raandu thil ram mi la jak go̱o̱r bi rom kɛ watdɛ. Cäŋ ɛn kuanɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ dee ben kä media dee ji̱ ben luäk kä media ala puɔ̱nydä cɛ go̱o̱r jɛ dee ruac kɛ ji̱ gua̱a̱mi. Kɛnɛ ɣöö nɛnɛ mi cä video kulɛ jek. Ci yuɔr thiaŋ ta̱a̱ ni̱n. Ya mi cä video du jek dee video du dee guic kɛ gua̱a̱r mi naan ci lɛl ala kɔn mi te kɔn kɛ kɔn ji̱ cieŋ cäŋ gak kɔn ɛn kɔn ji̱ gɔaa ni gak dee kɔn ji̱. Kä yɛn Nyalul ɛ cäŋ nɛn Nyalul ala wä nɛnɛ cɛ ji̱ dɛp kɛ duɔ̱ɔ̱r. Di wi̱cdu di cat kɛ jɛ. Ala wä te na kä media cɛ luni wä dee cieŋ dee kɛ däk. Kä wadu ala raandu mi dap kɛ yɛ kɛl la jɛ luthi kɛ you never know tomorrow ŋu bi wä ben mi dee yɛ wä rɔl kui̱ kɛl yɛn ji̱ cieŋ. Kɔn ji̱ tɛn ci kɔn gak ni kä rɛw kä media mɛ. Kä la kɔn a loc thi̱n thil ram mi ci kamdan mi lat den kɔn ji̱. Inɛnɛ lat a kamdun in Nyan Ciɛw Nyan Dɔc thil ram ci mi ben. Kä kamdan ken kɔn mi jiäŋni jɛ ken kɔn mi nyuur mi ka jɛ yɔp yɛ loc ken kɔn mi nyuur bi kɔn a lat. Mi ci yɛ bä lɔk bi yɛ lɛp bi kɔn loc ruac ala kɔn kɔn ji̱. Kä raan mi nyuur kamdan wä di ŋa̱c jɛ kɔn kɔn ji̱ cieŋ kɔn ji̱. Kä ji̱ ŋi̱i̱c jɛ kɔn kɔn ji̱ cieŋ. Amäni Nyalul ram mi di̱t kä kɔn mi ken ɛ jɔɔc inɛnɛ cɛ ji̱ käw ɛn mi cɛ ji̱ käw bo̱ Nyalul dee ben kä video di cieŋ mi tiee. Dee ben luek ɛn Nyalul dee ben jiök inɛnɛ min ci la̱t kä nya juak ca guak ko̱ nyamɛ nyima kä ji̱n ji̱n ma lɛny kä ji̱n waydɛ bä ko̱ kɔn cie mi yɛl kɔn cie nya guäk te kɔn kɛɛl. Lot ɛ wä ni kä ciekdan cual inyɛ kiɛɛr i̱ bä ɛ waydu. Ala duŋ cieŋ kɛnɛ duŋ raar tɛkɛ dɛkɛ cieŋ tëëk mi go̱o̱ri di rɔɔdu mat thi̱n kɛ jɛ lɔ̱ŋ ci dee go̱o̱ri di rɔɔdu mat bia wä pieth yɛn ni di̱t yɛn kɛ. Ɛ cieŋ ɛ muɔl lɛn bä cieŋ ɛ dee nhɔk bä dee yɛn dee yɛn rɔ pieth yɛn muɔl lɛn ɛ bi yɛn ɔ gaak yɛn jɛ. Dee ji̱ dee nyɔk ɛ keny kä bi̱i̱ dee ji̱ luäk. Ala cieŋ cual ɛ cieŋ. Cieŋ ca da̱k kɛ ni jɛ tit la ruɔl kɛ ni jɛ cieŋ tëëk kɛ ti ci gua̱c thi̱n la ja ruɔl kɛ. Ci raan a go̱o̱r bɛ watdɛ cɛ bɛ wä lɛl kɛ latdɛ da̱a̱n. Kɛ ji̱n mi naan video ci kulɛ lat pan ɛ kualɛ cɔl mi naan kä yɛ ɔ mi naan kä yɛ. Wa ci lar nɛnɛ yɛn thilɛ gat mi cɔal i̱ Gäräŋ rɛy duël la pä politic ca wä naŋ personal. Gäräŋ a dämuɔr mi dee yɛn jal kɛɛl cäŋ ci ji̱ jek piny run ji̱ nyan ci ɛn dɔ ci dee gɔl. Cal gat dee Gäräŋ kua̱c cuɔ̱dɛ ruac ni ɣän kä lan ni kɛn jam. Kä mi ci jek duŋ gat dee Nyalul mɔ ciötdɛ ti kä nɛy diaal ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal kä area kä la ram. Kä mi ci jek piny ji̱n puɔ̱nydu ci dee ba̱ny piny. Ti ɛ Gäräŋ mi ca dap ja̱ŋ. As long as dap waydu mari yɛn ɛ Gäräŋ alɔŋ. Kɛ ɣöö dap waydu di wä kä ŋa̱t di̱t tämɛ di wä di lɔc dɔŋ nɛ mɛ gat waydä. But ci gat däman ɛn Gäräŋ ala gat gua̱n lendɛ cɛ lɔcdɛ dee dɔŋ. Ɛ bɛ la nɛ mɛ gat gua̱n lendɛ lɔc dɔŋ but di lɔc dɔŋ i̱ gat waydä. Ɛn gat ni yɛn. Ci dee nööŋ kä program mi nanan mi ci thiek kɛ jɛ kony i̱ yɛn kɛn ji̱ kɔn kɛn ni kɛ tukdɛ. Ɛ ɣän i̱ video du a pek i̱ cɛk. Mi naan ci pan ci bi lat i̱ wen ɛnɛ wa ci bi lat i̱ ci bi ŋuɔk kä media ba tik i̱ ti ci lat tɛn a jiök i̱ kuɛ record bä kɛ bin guic. Ɛn video bä bin guic kanɛ jek ɛn video cɛ ri kɛ mɔɔr dan wɛrɛ kanɛ jek ɛn video du. Kɛn video ni ku diaal i̱ wälɛ ɛn ka jek. Mi kuël a wee te wut i̱ kuec jɛ kanɛ jek ɛn video du. Dee ji̱ jiök te kɛ. Ciɛ mɔ kan kɛ thac bä cien ka nɛn. Bi thac. Ɛ ca thac nyan ji̱ mɛn ciötdä ni nyɔk gathɛn ciötdä ni rɛ nyɔk bi ca thac kɛ jɛ kan jɛ. Ala ji̱n kuɔ̱nydu mi ka̱n ji̱ kɛ ji̱ kɛ kɔn mäth bä ŋi̱i̱cɛ nya yaŋ. Ram in dee gak ɛ yɛ mëë lat pan kä video dee mëë pan ɛ nyɛ lua muɔ̱ɔ̱n. Nyɛ lua kiɛ kueth. Nya lul cä mɛn ci ni ciötdɛ. Kɛ nya lul kɛ nɛ nyɛ kiɛɛr ikɛ kɛn kulɛ ben kɛ nyɛ lua kiɛɛr kuɛ nɛ diaal kuɛ kɛ lɛ ben kueth kuɛ kɛ nɛ dee cɛ lot kɛ nyɛ lua kiɛɛr. Simple as that. Nya lul cä mɛn ci ni ciötdɛ ka̱n ɛ kuɛth ka̱n ŋulɛ. Ram ɛ yɛ kueth kɛ thuɔ̱k kɛ kueth nyɛ lua kiɛɛr cɛn bä lɔcdɛ bɛ muɔ̱n. Okay. Video nya lul ka̱n ɛ jek. Kɛ nya lul ciɛ mɛydä. Video cäŋ ci jek nya yɛ wa. Video nya lul cäŋ ci jek ɛ. Ci jek. Kɛ lɛ guɔ bi riet pɛn thin ga ja ga jiök ci bi jek kɛ video cäŋ wä thin ca. La ben ni bä kɛ nyɛ lua ŋu nyɛ lua kɛ mɔ nyɛ lua kiɛɛr. Jɛ ŋuan ka dol bä nyɛ lua kiɛɛr kɛ jɛ ni guic kɔn. Kɛ thuɔ̱k ba kuɛn gua̱dɛ nyɛ kiɛɛr ikɛ pecɛn in la video ta lɛt. Kan video dɛ kan ɛ guic. But kuth ni bɛ kuth kɛ nyɛ luak pan jɛ lɔcdɛ ciɛ muɔ̱n. Nya lul kan ɛ kueth. Kä video dɛ mɛ nhiam kɛ thok in di̱t la wä na wä thok. Ci kueth pa̱ny in general. Okay. Ci kueth pa̱ny. But kan nya lul kueth ram yɛ kueth ɛ nyɛ luak. Nyɛ luak jɛn dee gak kɛ mɔ. Nyin ni jɛ bä kɛ lat pan ko duɔ lat ja lat ga ja ga jiök ko gɛ i pol cik e kual lat ŋän thilɛ a biɛ ga ŋu a tɔŋ duel ki a pol ki gäräŋ ki ma biot. Lat ni ciöt ja̱a̱n ni ɣöö nya lul cual gat dee gäräŋ, I don't know. Kan pay attention kɛ gat nya lul ciöt kiɛn. I don't know who they are. Okay. Lat ni ciöt ja̱a̱n. Ɛ ŋa bi ja̱a̱ŋ ɛ lo̱k ɛ mɛn ni ɣän da̱k ɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ni kuɔth ka thi̱n guɔ̱m yɛ kɛ ciöt ja̱a̱n. But ni diaal a wä na naŋ rɛ ja̱a̱ŋ ni cin ti thi̱n. Min lo̱k ɛ kiɛ nyɛ luaak la bek ɛ bɛ ŋuak bɛ riöp mi dan nyɛn ɛ kɔn ɛ kɛ wä kuoth mɛ cië riɛŋ mɛ ca̱r i̱ ni nyɛ luaak. Okay. Thöŋä ɛn kual lar pan kä video dee mi pan ɛ kual lar ŋän cin go̱o̱r kɛ kueth ko nyɛ kiɛ dee bɛ jiɔ ji̱n i̱ go̱o̱r bia gak ko bɛ moc kɛ rut i̱ go̱o̱r bia gak la nyɔk yɛn ɛ nyi yɛn ɛ nya luth. Nyɔk kual lar cin ɛ kɔn gak. Mi jɛn gak mɛn jɛ wä thilɛ mi yɛrɛ but thilɛ ŋä ta̱a̱ wä gak yɛ nyɔk kɔn ɛ nyi yi̱ luth. At the end of the day kɛ kɔn family yɛ mi kui̱ la lat. So cin bä kä video kɛ tuk dee go̱o̱r ni gak ŋi̱ yɛn but wä ba duɔl tuɔk kɛ nän and then ba nɛy diaal ben kueth. It's not working. To be honest. Yeah, la gua̱n cikɛ duth in nyan cɛ ŋi̱i̱cɛ. Gua̱n cikɛ duth in ŋi̱i̱cɛ. Ɛ video ken yɛ guic kɛ thok din muɔ̱ɔ̱n a kɛ thok video nya luli nyɛ yieen in tuk video kä mɔ wä kɛn kueth kɛn nya muɔ̱ɔ̱n nyɛ luɔk. Thilɛ duɔ̱m mi kɛ duɔ̱m nyɛ yieen kanɛ kueth nyɛ yieen duŋ cɛ kulɛ kueth. Kualɛ la kualɛ la. Okay. Nyɛ yieen duŋ cɛ kueth dee te cuɔ̱ŋ nyɛ kiɛɛr duŋ cɛ kueth dee kɛ te cuɔ̱ŋ. Nyɛ luak puɔ̱nynɛ jɛ nyɛ kueth ni puɔ̱nynɛ mɔ. Ɛmi ca lat nyit kan duŋ video nyɛ kiɛɛr kanɛ guic kɛ ta̱a̱ lɛt. Video nya lul bä dee wä go̱r kɛ mi ca ciɛ dee jɛ kanɛ guic. But ɛn ben yɛ kulɛ käny ŋɛny ɛ luaak raar ɛ kulɛ ben ma ca lat ɛ nyit ɣän kanɛ kɔn liŋ. Ɛ jɛn ɛ cien nyit kuoth kɛ jɛ bä kiɛ jɛn ɛ cien nyɛ yieen kuoth jɛ kɛn jɛn nyɛ kiɛɛr. Ɛn kualɛ kuoth puɔ̱ny nyɛ luaak kɛ jɛ kɛ nyɛ luaak kulɛ ben la loc ɛn mi ca lat kä jɛ nyit. According to nyɛ luaak kiɛɛr video. Okay, luɔc ni kuɔth ci luɔc ni kuɔth in ca kuɔth jɛ nyit kɛn la pek puɔ̱ny nyiet ci yɛ bi lɔn ni ɔ wɛl yɛ kuɔn idial a kueth. You know? So I can't ben a ben ya lul kulɛ kuɔth kä video kɛ nyɛ kiɛri. No. Bor ni lɔcdɛ ko kuan a la kuɔth ni idial wec kɛ liw kual kuɔth kɛ cuet in nya mi cɔl in nyuŋu. Kä wa yɛ pol. Ji̱ kuath thiec, ji̱ kuath thiec. Ji̱ thiec. La ga jiök pay kä kueth ga jak ki pay ga jak kueth ga jiök ma dee lɔcdɛ bi go̱o̱r. No, it's a high time to stop it because it's not healthy. Kuɔ mi ci kɔn jiök nyin te kueth kɔn ga jak ga jiök kɔn kueth. But a ca wa nööŋ kä ɣa̱c ɣöö kɛ nɛ nyiŋu kɛ nyiŋu ba na bɛ nyɔk ba nɛy diaal ben lak ba bi yök kua bi riöp cɛ lɛ. Mi bi raan ba̱ny ni thi̱n ɛ nya jiɔk. Mi bi raan ba̱ny ni thi̱n. Ci raan rɔw naŋ thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ bi ba̱ny ni thi̱n bi ba̱ny thi̱n. Ca wän nɛy diaal ci di lat ɣöö kɔn ga jak ga jiök thilɛ mi dee kɔn wa nööŋ ɣöö banɛ rɔɔdan kuth. Ga jak ga jiök ca wän kɛ lat mäni piny ca wän kɛ lat piny kä gurumni. Ca ŋun nyɛnɛ. Mi dee raan ɛ luäŋ. Ala thuɔ̱kdɛ jɛ nɛ, thuɔ̱kdɛ jɛ nɛ kä raan. Ji̱n mi cikɛ go̱o̱rɛ tɔ̱tɔ̱ bi rɔ naan kɛ kɛ ci raan bi jiök nɛnɛ i̱ lueek jɛ ko̱o̱r. Ala luäk bi thokdu bɛ wä bal kɛ riet. Ci video di min ci lɛl pan kɛnɛ yɔ. Mɛ kula lath video kual guɔr video mɛ kan jek kan jek ɛn mɛn tɛ ta guɔr ni thiaŋ ɛn a wä kɛ wä dok da nyɛ wä gua wä thac nyan cio nyan dɔc. Cɛn ca jiɛk ni jɛ. Bä jɛ bä ji̱ yɔ. Video mɔ. Ya. Nani cie kui̱ kuri kɔn ni jɛ ba kulɛ ben guic a gua. Kä mɛ ca ɛn nööŋ rɛy kä duni bɔn tɛ diɛw jɛ cɛ gua. Mɛ ba jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cä bɛ rɛc ɛ tɛ kä duni. Ala wä nɛnɛ ba ko bä ji̱ bi luäk. Ko bi Nyalul bä cɛ bi bä raar kä ci Nyarik bä cɛ bä raar, but ɛn video Nyarik dan. Ɛ too emotional. Mi ci wä guic cäŋ ji̱ Nyan Ciɛw ci dee nhɔk dee Nyarik dee la duɔr ko kɛn ɛ go̱r bɛ ji̱ bɛ lar mi jiɛk ɛ Nyarik. Ti jiɛk ni ji̱ mi nhɔk jɛ biŋ kueth. Kɛ mi kini liŋ ɛ gua kä gua kɛ ji̱ kä video dee bä cɛ guic. Ko kan niɛn ta̱a̱ guicdɛ cɛ jek cɛ wä nhiam, but ta̱a̱ guicdɛ kɛn dɛr mi naan cɛ bi nothing. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ nɛn kɔrɔ kɛ ti jiäk kɛ tit. Bi na ran naŋ kɛ ti jiäk la ram mi di̱i̱t bi dhil cɔl i̱ ram mi di̱i̱t. Bi lɔ thiek mi di pal wä. Mi ci dee pal wä kä ri di bat kä ram mi di̱i̱t di pal wä kä ram mi di̱i̱t ko luɔc dee kɛ ji̱ yɔ mi ci bi bin mi ci ram mi bi bin kuɛn ni ji̱ bi bin kuɛn ni yɛn. A bɛ ji̱ bin luɔc la kuël al bin lan ni jɛ la wä lat rɔɔdɛ kɛ ji̱ ca ci guic di ca gɔaa lɔ. Ci guic di ca gɔaa. Lɛ ji̱ luek thin in guam mi ci guam mɔ mi ci lat te mɛ wä nɛ nɛ video du cɛ thok. Tin ci lat kɛ Nyalul. Ɛ kɛ ku cuɔ̱ŋ. Mi ti mi cɛ lat kɛ kui̱du a ku cuɔ̱ŋ. Ŋäcni jɛ cieŋ ci. Nyalul wä ji̱n te mi lat kɛ ciöt ɛ bä, as I said it. Kɛn ciöt ja̱a̱n dɔ̱ŋ comment cin ni ciöt ja̱a̱n diaal kɛ ɣän ciɛ ran thäl kä ciɛ ran ŋa kä ciɛ ran ŋa ciɛ ran ŋa. Cin dɛ guɔ wä na nyin thin. Okay. Ayu kɔn ji̱ ayu, ayu kɔn ji̱ ayu kɛ ji̱ kit gua̱n. Okay. So jin kuat ci bä lo kɔn kɔ mi ɛ duŋ ja̱a̱n thilɛ internet thilɛ kɔn na tin kɛ ja̱a̱n. So point ni wä na nya nya dɔc. Kɔn ji̱ ayu kɛ ji̱ kit gua̱n kɛ ji̱ rɛ puɔ mi̱thä. Ca ni bi bä luäk cɔr ni ko ti a cuth bi na kuänh kɛn ko. Mi ca go̱ri wä bi na kuänh kɛn ala wä la lat kɛn duɔ̱ɔ̱r politic ni wal la bä ni ji̱n. Bi ben defend ni side nan ti thin ciɛ thilɛ politic mi la kuɛth kɛ guur kɛn muɔɔr. Family du kɛɛliw, community kɛɛliw, a bä ni kä gaat ku bak bi noŋ ci politic. Na mɔ tëëkɛ mi kuna, tëëkɛ mi kuna, no, cuni nyɛ wä bä, tëëkɛ mi kuna, no, cuni, one second. Tëëkɛ mi kuna hurt. A ji̱ la ram mi kuna hurt ɛ wä kumɛ dun ti yɛn ti nyin ji̱ kumɛ, kumɛ liel guan na liel muɔɔr liel guur. Ɛn gua̱n leni lul kuɔth mi la ya kuɛth for no reason. Do you think I'm happy? A gua̱dɔŋ mi kua ya kuɛth for no, a gua̱dɔŋ, yes, ko lul jin ko la gua̱lɛ. Whatever. And do you think it's ko make sense? Cɛ make sense at all. Because kɛn politic ti yɛn thin ti kɛ nyin kun, ti kɛ nyin kiɛn, ti kɛ nyin gan kun. A personal choice karan cɛ mɛ, okay, this is ɛn bä nɛ mɛ la. Mi go̱o̱r ji̱ mi cɛ te mi ci wä nuɛŋ ji̱ rɛc ɛmɔ. Mi go̱o̱r ji̱ yɛn ji̱ kum kudu. Fine. Ɛn yɛn ji̱ politic kä go̱o̱r ji̱ bia rɔ̱dun ŋi̱i̱c kɛ ŋuɔ̱t. Ɛn wä ɛn nyan cɛ wä walɛ mi cɛ kumɛ jɔ̱ɔ̱ny te mi go̱o̱r jɔɔc can te mi go̱o̱r gaat jɔɔc can kɔn. Ɛn cieŋ ciɛ jɔɔc can cieŋ ciɛ jɔɔc ɛn kumä. As long as ci te kɛ kumɛ du mi ci wä thin ɛ forget ɛ wee ba jɔɔc can. Kɔn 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 ɛ mac. Ram mɔ kueth mi cin gua̱th bä bä bä. Kamɛ kini mac ni kɔk, kamɛ kini mac ni kɔk, forget wee ca jɔɔc can ca bi kɛk. No. Cin bi jɔɔc mɔ kum. Cin ciɛ kumɛ te, cin ciɛ kumɛ te. Ɛ mi ji̱ di̱t ci bä ni raar kä kɔn. Ɛ wee ci na ca ni di di̱t ca kɛ luth. Ɛ wee bi ram mi di̱t bi luth. Ɛ bɛ kɛn ciɛ kueth. Dak ɛ. Anyway, as I said, ci thuɔk thin wän thilɛ mi go̱o̱r kä nyi di cin luny kä la video kɛ. Okay, mi kuwä continue kɛ di thin. Video du yɔ mi go̱o̱r bä di thin thilɛ mi go̱o̱r kä nyi. Kuɛ record. Kuɛ record bi kulɛ jäkä ta ca wä dar mi di̱t mi kɛ record yɔ ba bä nɛn la. Ɛ jɛn di lat ji̱n ɛmɔ ɣöö ɛn ɛmɔ ca jäkä nɛy ti ŋuan kɛn ɣöö nɛ dee bi raan kueth man ŋa̱k kɛ gua̱n ŋa̱k kɛ cäŋ ci politic ca jäk ni jɛ kueth ɛmɔ kä media jɛ la jɔk dee ciɛ dee thiak dee te pi̱t math kɛ thi̱n. Ci mec kɛlɛ mi dee raan ja tɛl lɔcdɛ bä kɛ jɛ as long as mi cɛ lar jɛ mi raan ɣöö raan mi ken dap kɛ gat ca jiak kuɛth kɛ mi ken dap ca gat dee kueth liɛl muɔɔr thilɛ jɛ. Ki liɛl guur thilɛ jɛ. As long as ti kɛ gat ba ji̱ dhil kuɛth ji̱n ciek ɛmɔ mi ci gat wä gaak kɛ na ba ji̱ kuɛth. Mi ti mi ji̱n wut mi ci gat wä gaak kɛ na ba ji̱ kuɛth. Ɛn bä ci kɔn kɛ bi lo̱k in te diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö social media mɛ ci naar luäŋ kɛ jek. Du na thaar da̱a̱y da̱a̱y kä media ci ŋa̱k ri̱t ci bä ŋɔp, ci ŋa̱k ri̱t ci bä ŋɔp. Cäŋ mi tɔt bi bä rep, cäŋ mi tɔt bi ŋa̱k wä rep. Cäŋ ca bi luäŋ kɛ puɔ̱k in di̱t ci mi ba luäŋ ni ɣöö. Jɛn in dee bi lat ji̱n ɛmɔ wä nɛ läri ciɛɛndan, ciɛɛndan läri jɛ duɔr ko bi luɔth ɣöö cäŋ tëëk mi ci nɛn. Pɛri jɛ kä cuanɛ mi dɔ̱diɛn cuanɛ jɛ nööŋ ciëndan. Bä di mi yɛ ran nɛn ni la kueth kɛ na bä ni ci ni ɛn nhiam kiɛ bä thuk kɛ bä lɔk. Ala ɣöö di nyɔk jɛ ruacdɛ nɔmɔ ruac di̱t ɛ pan kä nya mi cuali nya luaak muɔ̱n, nya luaak muɔ̱n di jɛ pälɛ ni kɛ wä bɔ nyin kɔ kä bä kɛ moc kɛ tam bä loc kɛ kɛ ɣän puɔ̱nydä jɛ ni thiec ni nya luaak muɔ̱n. Ɛŋu ci lɛ ɣöö mi kä ɣa̱c ɣöö ci lɛ ben ni na Gaa-jiök ji̱ Nathɛr ri cam kɛ kuan kiɛn na Gaa-jiök mɔ tekɛ ni Gambɛla mɔ tëëkɛ kuan kiɛn ti tëë kuan Gaa-jaak ti cam kɛ wal cam kɛ ni kuan kiɛn. Kä ŋu jiɛn kä ɣa̱c ɣöö bi ben ni kä ji̱ Nathɛr ɔ ɛŋu kueth cin ti diaal ti lat kɛ ni kɛ puɔ̱ny ɛ luaak muɔ̱ɔ̱n pan. Kueth cin ku nyit kɔl a wa̱a̱ cop ɛ ɣöö la ciek ɛma thiec kɛ jiɛn ni Gaa-jiök tuɔɔk ba ji̱ kɔn ɔ kueth gua̱a̱n ti thi̱n yɛn ji̱ politic. Kiɛ ji̱n kɔn Gaa-jiök ben kuɛth ɛ bi nyit kulɛ ben ba ji̱ ba loc ɛ kɛn kueth thieni tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ dee kɛ loc ɛ luaak thilɛ mi ci nyit i̱ lot ɛlɔ̱ŋ. But nyan ciɛ mëë cɛ wä lueek cɛ wä kɛc ɛ puc cɛ wä kueth in general cɛ rɛ kɛ mɛ yi̱k ɛ lat ɛni. But kä ɛn ëë bä raar kɛ kueth thieni mɛ yak ɛ cu guic ɛ bä ci nyit wä ɣöön kɔɔra. And then ca cu nyɔk kɛ luaŋ thi̱n bä ɣöö thil ram bi la gaak kɛ jɛ ciɛ ɣän nyɛ lɛ bä that thil ram bi la wä gaak kɛ jɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bä ca rum kɛ thil ram ci dɔk piny. Ɛnɔnɔ so ɛn i̱ ɛ nyɔk ci jiɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ca rum kɛ liɛŋ gaak. Kan jiɛn, kan jiɛn. Muɔ̱ɔ̱n mi ci ben mi kä riɛc cɛ jiɛn. Kä raan nɔŋ ŋa? Nɔŋ ŋa? Ram ci rɔ kuɛth jak. Cɛ nöö rɛc bät kä nöö riɛt. Ɔ, kä bɛ ku bɛ riɛt kɛ jak mi ri̱t ɛ cɛ thuɔk ɛ jiɛn ɛmɔ thil ram bi lɛ ben kuɛth kɛ kɔn. Mi ci kɔn thuɔk. Kɔn ca ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱r nyin da̱a̱ wec mëë dal ni ti rual lueek kä lueek kɛ gaat ti tian ni mi yi luäk la wä bal cak ɛ yu lar bɔ ca thor thil ram bi lo̱ luny jɔk kɛ wi̱cdɛ. Ɛnɔnɔ. Nyathɔr. Nyathɔr. Ti kɛ run di kɛ media. Ti kɛ run di kɛ media. Kɛ ɣöö dee Gaa-jaak kɛn a gaa mëë run pay na gaa kɛ Gaa-jiök Gaa-jaak thilɛ Gaa-jiök ɛn Gaa-jaak la gaak ni wal. Pay na kuëth Gaa-jiök Gaa-jaak thilɛ Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak ni mëë te ni wi̱c mɛ thilɛ Gaa-jiök Gaa-jaak la kuëth pay ɛ tuɔɔk ɣöö kuëth Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök. Mi jɛn kueth ci thiec. Min thiec ɛ ti kɛ run di kä media. Ɛ ɣöö la tin wä kä media ci kɔn kɛ nɛn. Gua̱a̱th ni ɛn nyɔɔk ɛmɛ ji̱ kä yɛ wi̱c ɛ gua̱a̱mä kä cä kɛ bä nɛn. La ɣöö tin wä kɛn diaal cä kɛ ben guic kɛn diaal. Ɛn ɛmɛ cien mal ɛ cuɔ̱ŋ ɛ kam Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök kɛ ɣän ŋa̱c yɛ ta̱a̱ kɛ gat. Kam cie maari kä ŋa̱c jɛ ɣän nyɛ nyal diɛn wä kɛn Gaa-jaak kɛ ɣöö ma dɔ̱ŋ nyɛ wec luaak wi̱i̱ wä da̱a̱n. Cän mal a ruac thi̱n kä tɔ̱rä bä lɛ kɛn mal a dan kɛ wi̱cdɛ ɛlɔ̱ŋ cän ka go̱rä bä rɛ nööŋ puɔ̱nydä kɛ kɛ min thiec ji̱ kɛ jɛ ti̱i̱ kɛ run di kä media. Ɛ ɣöö luäŋ mi di bi lueek today. Di yi ŋa̱c. Kɛ ɣöö luäŋ mi di luäŋ ni wal. Di yi ŋa̱c kɛ ɣöö luäk kä media. Ɛ cäŋ kɛn ɛ bä raar ɛ puc. Kä jɛ nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn ɛ yɛ bä loc. Dee a ɣöö ŋäc jɛ cia bä rum kɛ nyiti. Dee yɛ loc ɛ nyɛ luaak. Kɛ ram dee loc mostly lɔŋ dee ji̱ loc kä dee nyan ciɛw dee jɛ loc guäthnikun da̱ŋ rɛw diaal dee raan loc. But kɛ wee ci duɔl bi nyɔk. Loc bä ca kɔn thi̱n ɛ Gaa-jiök Gaa-jaak ɛ jɛ nyɛ luaak kɛ 2024 bä ni mi kuɔth ɛn a kä Gambɛlɛ. A jɛn ɛn kualɛ ti ci kulɛ wee pay rɔ bän tok cɛ rɔ pay tok ɛn mɔ ti thi̱n mi ɛn kan ba kɛ ti ni. Duŋ nyɛ luaak ɛ dan kɛ nyɛ dhɔl kɛ ko̱r bär mɛ kuäth kɛ ko̱r bär lɛ dan. Ɛ jɛn mɛ bä loc. La ɣöö 2021 ji̱ kɛ ŋuak cikɛ mess up tëë Gaa-jaak Gaa-jiök mi ci gak. Tëë bän tëë Gaa-jiök. Ci tam mɔ ni. Ɛ ciɛ di thin bat guic yɛn kɛlɛ yɛn ka nɛn ko Facebook ciakɛ cieŋ ɛn talponi. La wä tɔtɔ. Ka nɛn kɛ ba tëë kɛ guɔn mi lɛ duɔn a ŋuam thin ko kɔn. Canɛ ben kä ɣöö ca kɔn win. Point to come to the ɣöö ca na win kä media cieŋ tekɛ thin wän la tëë kɛ guɔn mi lɛ ji̱ nath ɛ ŋuaŋ kɛ riet thin. Okay. Mi bä na raar kɛ nɛ mɛ ɣöö jɛn tëë kɛ challenges ni ti la bä rɛy community ɛ ti kɔ̱kiɛn ti ba kɔn ben challenge. Ɛ jɛn come to the point, okay, mɛ ram mi ci guic ni wän kä cɛ tekɛ mi ciɛ ŋɔ̱ŋ kä mi la lat kä mɔ. Simple case like that. Mi ciɛ jɛn ɔ, let's continue until we die. Thilɛ problem, thilɛ mi yɛrɛ. Ko na thɛr te ni lueŋ ni diaal thin. So jɛn the solution na mɔ thilɛ solution, okay, kä jɛn thilɛ mi ba lɛ meŋ kä thilɛ mi ba lɛ kuɛn thin. So then just go ahead. Irun wä kɛ ben thok duee ram ba ben dɔŋ a Gaa-jaak ɔ yɔ kɛ nyieny mɛn wee cio ŋa ŋaap cɛ cio de luɔŋ piny cɛ thuɔk. That's it. So ŋa jɛ thilɛ thok duee la ba dɔŋ a Gaa-jaak bɛ ben duɔŋ duel bi ni bi ni wä thok mi bi ni wä tɛr kɔn a Gaa-jaak Gaa-jiök. Thilɛ Gaa-jaak ɔ mi wa dɔŋ thok duel mi wa dɔŋ thok duel bi nyieny Gaa-jaak. Bi nyieny ni Gaa-jaak rɔ mi wä Gaa-jaak. Lar ni jɛ bä wä thilɛ Gaa-jaak mi dee ku bɛ dɔŋ ni thok duel bä wä tɛr kɔ thilɛ tɛr kɛ ti kɛ Gaa-jaak Gaa-jiök thilɛ kɛ kɛ. Thilɛ mi bä lɛ wä tɛr kɛ kɛ thilɛ jɛ bä yuk gäk raar ɛn gua̱a̱ mɔ ba jɛn media mɔ dee nöŋ problem mi wɛ wa dɔŋ ni thuk tieny ni thilɛ Gaa-jaak ni thok duel mɔ dɔŋ ɛn bu na ko̱r Gaa-jaak dee lar ɛn wa Gaa-jaak döŋ duel. Ci Gaa-jaak dee döŋ duel. Jɛ go̱r ŋu kɛ Gaa-jaak di la wä nɛnɛ bä rɔɔdɔ gak raar ca wä. Jɛ kɔ ŋa̱t ŋa̱t jɛ dee kam dee kɔn a Gaa-jaak go̱ thimɛ bi nɛ tɛr ɛn kɔn a kɛ ba ŋuɔ tɛr kɔn a kɛ kä thimɛ bi wä rum kɔn a kɛ. A ɣän dee la rɔ dee nyieny kɛ ba thilɛ kɛ puɔ̱ny mi dee kɛn a tɛr kä ba nɛ dee kɛn a raan la ti. Jɛn a ŋa̱c ɛn ɛmɔ ɛn tɛr ɛmɔ wa tɛr kɛ kɛn ɛ diaal ɛ kɔn. Ba bi lan wee cuan jɛ no̱o̱ŋ puɔ̱nydan. Cini, thank you, nya yan cini lo cini yɛrɛ. Yan cini cɛn kɛ la ben yɛrɛ yɛrɛ mɔ kɔ lɔt. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛn bi sorry. Canɛ guic ɛn video la thok, but anyway. Kɛnɛ ɣer ɛ gɔl lɔt ɛ cɛ ɣer ni gɔaa politic li cɛ lat ni ɛ kɔc kɛ cɛ lar tin diaal ɛn gak kɛ kä kua̱ny nyin kä. Kɛ ca kɛ wä riɛt däk ɛn cä kɛ thop ri̱i̱c thɛ ram mi lɛ ben kuëth kɛ nɛ ŋak kɛ nyin kä rɛ diaal ɛ tɔ̱ ɛn cä kɛ muɔc free. So cɛ yu ɣer ni nɔ. Riet politic ɛmɛ gɔaa mi thilɛ ko̱r mi te thi̱n pua̱nyɛ yäŋ ko̱r yak ɛ thilɛ jɛ thi̱n. Nya dhɔt video kanɛ guic ɛn cien bi ruac kɛ video kanɛ ŋa̱c. Nya kä dee guic dee na dee kulɛ ŋa̱th dee bä mi ken yɛ guic ni diaal ya guic din kä ma lat dee jɛ ji̱ ma ɣä jɛ lat dee nɛ mɔ. But video ɛ ca kuɛn ni pan ja thi̱n nhial ɛ dhɔŋ mi bekɛ jɛ kä jiɛn video ɣer nɛ mɔ ja thi̱n already. Ma ni ɛmɛ jek na thi̱n ɛ video ɣer. A ɣöö ci nya juac ni mi dee naŋ rɛc bä ni dee thuɔk thokdiɛn kɛ ɣän bä ta̱a̱ ni kɛ problem ni kɛ ti ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ tɔɔc kɛ juec ɣöö nya juac ni lɛ wä la ni nyin politic wä lɔ̱ŋ. Kɛl yɛ thuɔk a ku jiɛn kɛ ciöt Jesus. Ci kɛl thuɔk a ga̱ jak a ga̱ jak. Guɔrä cikɛ rɔ bar wä na kɛ ku jiɛn kɛ ciöt Messiah guɔrä. Cɛ tɛɛ ja thank you cɛ jiɛn already bɛ loc ni gua̱a̱ bɛ thi̱n. Amen. Thank you, Nyayam. Cɛ thuɔk a kɛ than. We all busy. Ni nyamal nyɛ kuaŋ yaŋ yɔt kä pan kän iluaŋ lɔ jek. Cɛ yɔt kä ni. Nyɔk cɛ jek bä kä video mɛ nyɔk cɛ ma thɛ ni yɔt kä bä tu cɛ jek kä ma thɛ cɛ delete kä Facebook mɛ, Facebook mɛ pa wä kɔn na kä internet duŋ ŋär kui̱n mɛ. Ala nuɔr kui̱n a. Ala video du mɛ ci lɛl pan kä jɛ nu yɛn ca pan kä jɛ kä ni. Kä kulɛ wä thac nuɔr kui̱n ala wä mi ki̱n ran moc kɛ sam ci guath ndi wi̱dɛ wä jek pär pal wä jek thin kɛ jɛ ci dee jek. Cua kulɛ wä jek di wä diɛɛr ala wä cua kulɛ wä ciak kɛ thurɛ kɛ video kɛ tukdɛ. Cua kulɛ wä ciak kɛ video. Cua kulɛ ben kɛ sam mi ci ran moc kɛ sam kä kɛ ran ɛ ma luŋ kɛ liŋ la bɛ jɛ ma. Cäŋ ɛn bä mi ci ran moc nɛ kɛ. Kulɛ wä kɔ nɛ kɛ tɛ nyan guir kɛ internet jɛn kuay lɛ ben jek ɔ cɛ nyoth i̱ cie jɛ kä duɔr i̱ cie delete. Yeah, ɛ sam, ɛ sam da. Ɛ sam, okay, jɛn ɛ puc pan. Ɛ video ni kä tëë gak ɛ thin pan ŋɛ. Ɛn kɛ nyin kä tëë pan ŋɛ tëë gak ɛ thin ruac. Kɔrɛ lɛ tu dee tɛ. Jɛn tëë ruac ɛ jɔr thin pan kä jɛ. Cikɛ nyin community ɛ kɛ pa. Ɛn kɛ personal kä ko cikɛ nyin community ɛ kɛ personal kä. Ɛn jɛ kä ji̱ la wä ŋuɔ̱ɔ̱k kä lät ɛ cie ci gaak. Cua kulɛ wä jɛ kä go̱o̱r ci gaak ya kɛ personal kä cikɛ nyin kɔn ti kɛ nyin kä kɛ personal. Ba ku yɔt kä cua kulɛ ben wä ba bä loc thi̱n ka nuɔr kui̱ lɛ jɛ cua yu wä nyɔŋ ni jɛ kɛ lel ɛ wä wac i̱ thac. Kuanɛ kä nyi di go̱o̱r bridal shower. Go̱o̱r bridal shower. Bi jiɛn nɛ. Bi jiɛn nɛ. Ɛ curu ko go̱o̱r bridal shower. Ɔ kä ba ku lɔni kiɛ bi la ka ji̱ kä nɔ nya nya. Bridal shower ɛ duŋ ruet kiɛ duŋ kuën. Ɛ duŋ kuën. Ɔ bridal, ɔ ba bɛ shower bra cuali ma ŋumɛ dɔ̱diɛn dada. Kɔ jɛ ciö dɛ kuɔth. Ɛ baby shower. Ɔ baby shower. Baby shower. Jɛ la duŋ ruet shower. Ɛ jɛ da puc. Ɛ jɛ. Bridal shower ɛ duŋ ram mɔ kuën. Ɛ duŋ ram mɔ kuën. Ɔ nɛ jɛn. Ɛ duŋ ram mɔ kuën. Jɛn. Ɛ cɛ gɔaa lɔ. Philip, go̱o̱rɛ yu bridal shower. Philip Wargak. Ɛ tëëkɛ mi läth nya yaŋ a thi̱n mat a thi̱n. Okay, go ahead, mommy. La dämɛ wee mɛn ku kac kɛ nyɔk la wee bride wee, bride wedding shower dan la lat kɛ kɛ kɔn nyiee mur dee la. Bi nɛ lat ba cu la kac, cu la kac yɛ pur kɛ ji̱n ci jiɛn du bä däŋ kɛ thiak ba ku lɔ cuɔm ni ji̱ lɛɛr. Ba ku lɔ cuɔm ni yɛ lɛɛr. Ɛn bi nɛ ku lɔ dol. Ba ku lɔ kuɛn ku mal tɛ. Ɛn bi nɛ ku lɔ dol. Yɛ wec kɔc. Ci na bi lɛ ben thiec ji̱ Riɛk Macar mɔ ni ŋa. A Riɛk Macar mɔ ni ŋa. Ci na bi lɛ ben thiec ji̱ Riɛk Macar mɔ bi Riɛk Macar lɔ tɛ. Ala ɣä ŋuamɛ kuɔm mɔ ni thokdu. Ya thokdu kum. Ni cɛ thiec nɔ ma ca ŋa̱c nɛ. Ɛn ŋa? Kä ŋa̱c go̱o̱r ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk mëë thiec na ma Riɛk Macar mi kuec kɛn puɔ̱ny, ɛn jɛ Riɛk Macar kuec. Kuec aman, ɛn kuec aman, puɔ̱ny Riɛk Macar. Even thiec ni media kɛ jɛ Riɛk Macar man. Kɔn te nɛy kɛ ɣöö kuäär a inɛy thil nɛy ŋuk kɛ man. Te kɛ man, ci mɛ ruac jɔk kuäär Riɛk Macar te nyɛ ɣɔk. Ci mɛ ruac jɔk Riɛk Macar te mi ciɛ la ruac ni ji̱n kɛ nyin nuɔrä. No. Mɛ bä la video kui̱ Riɛk Macar. A jɛn la ruac ni jɛn kɛ nyin nuɔrä. Ŋa̱r a Riɛk Macar lɔŋ ki̱n kɛ ma ti kɛn ma ti ɛn kɛ nuɔrä mi yɛn kɛ video dä. Oh, la nak la liɛŋ ni nyin ku lɔŋ kä nuɔrä. Kɛ nyɛ jɔŋ nyin Gambɛl. Mi cɛ tɛm mi ci tuɔɔk kä nuɔrä bä. Kɛn nyin nuɔrä la nan a jɛ thin a kä Riɛk Macar ma liŋ thokdɛ. Party dɛ ɛ duni wä cie mi la ɛn a wä muɔr guur la dɛn tin kɔn. Kä muɔr guur ŋu? Kä muɔr guur ŋu? Kä kueth, kä kueth. Ɔ, kä kueth, muɔr guur. Kui̱ ci ni dit. Wa kɛ la ci ni jɛn bia nɛy. A jɛn bia nɛy lɔ moc ɛ kɔam ni cieŋ a dɔ̱diɛn ni jɛ to̱l kui̱ dun a bia nɛy lɔ moc ɛ kɔam ni bakɛ jɛ lɔ duɔk thi̱n. Kɛ gɔn a kɛn nɛy raar. Ɛŋu? Forget about ɣöö moc na rɔ kɔam ni bi thil ɛ kɔm go̱o̱r ɛ bä duni ɣöö. Ala cuɔ̱ŋ cɛ nɛn ŋa̱c ɛn nɛnɛ bä lat ko̱r ɛ ŋa̱c ca nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn bi nɛy kual ɣöö thil kɔm wacɛ, thil kɔm wacɛ. Thil kɔm wacɛ, forget about it, nyathɔt, thil kɔm wacɛ. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ na nuɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ gɔaa. Kuan ɛ tɛk ɛ thin. Bia wä gɛ gɛ kɔ wä duunɛ cɛ bä ni kä ti ti rum ala wä cɛ lat. Okay, duunɛ cɛ nɛ ni kä ni jɛ nya yaŋ. Nya mɛ ni ku la video du lɔ gak ma din kiɛ dee ku gak bä ni dial dee yo pal wä. Ɛ gɛ lɔ gok ran gok ma ran gok ma. Kä kuɛ lɔ gok. Okay, bye. Ɛn bɛ lɔ gok bɛ cɔwdɛ lɔ lɔr mɔn. Kä cɔwdɛ go̱rɛ video nɛy. Kä cɔw bɛ lɔ jiɛ tɔ̱ ni kɛ man. Video cia. Bɛ go̱r video nɛy. Cɔwdɛ mɔ thɛ ciötdɛ kä thɛ puɔ̱ny. Cɛ bär video mɛ ca cɔwdɛ lɛ lar mal thin cɛ bɛ liŋ ko yɛ bär. Mɛ wä ci cɛ gudɛ. Thank you. Duundä jani di rɛ kuk lɛl. Ani cɛ wä raar ŋuɔ̱t ani cɛ wä raar. Ɛ ti rɛ jɔ. Wa ŋu nyuɔth ɛmɛ kä mɛ cɛ wee ka̱n thil. Ɛ ci ku ka̱n thil ɛ ɣän dee nya gua̱a̱r. Ciɛ mani ci lɔc na tɛthä. An tini sorry. Ani lɔcdun kä kac kuan rɔ päläkä. Ɛn malec kua continue. So kuäärä Kuoth kä tekɛ lɛ yɛ kä min lɛ diɛn. Good luck. I'm not coming back. Cɛ thuɔk thin already. Okay.